Eastbone TV, wɔmiifee mli srɔtoi. Eastbone TV, Tsɛmɛi kɛ nyɛmɛi, miiba nyɛdɛŋ omanye. Migbɛi ji Gbɔmɔbi Nii Otu, Eastbone Online TV. Dromɔ naa wɔkpeleke shi kɛba adabraka nii amli ni wɔyɛ wɔtsɛ ko ŋɔɔ yɛ ewe amli he ni etsuɔ nii yɛ. Nɛkɛ wɔtsɛ nɛɛ eji gbɔmɔ kpanaa, dromɔ ji nɔ ni kpala wɔ kɛba adabraka nii amli ŋmɛnɛ Ju gbɛkɛ nɛɛ, wɔmiida Tsɛ Ofe shi. Tsɛmɛi ni damɔ nifeemɔ nɛɛ naa ji Owula kɛ Owula Ŋa Lamptey yɛ English ablotsiri nii amli. Osɔfo Enoch Allotey, Osɔfo Abraham Quaye, nyɛmi nuu Nii Ade, yitsei ni damɔ Eastbone Online TV naa nɛ. Tsɛ ni shiɔ wɔkɔŋ ji Chef Solo. Kɛji eba lɛ nihoomɔ, Chef Solo ekpɔ jogbaŋŋ kɛ nihoomɔ. Tsi obɛŋkɛ Chef Solo ni nɔ fɛɛ nɔ ni ofeɔ etoro gbɛjianɔtoo pɛpɛɛpɛ yɛ nihoomɔ naa. Be ko aloo tsutsu blema susumɔ ji akɛ yei pɛ ji mɛi ni yaa kpata shi. Shi kɛ oshɛ Chef Solo obaana akɛ srɔto yɛ mli. Nuu ji lɛ moŋ shi ewanaa yɛ fɛo. Kɛji ofee nii tamɔ gbɛɛwo, ofee nii tamɔ wedding, ofee nii tamɔ yara, tsi obɛŋkɛ Chef Solo ni etoro gbɛjianɔtoo. Niyenii srɔto fɛɛ ni otaoɔ, Chef Solo baaha ni onine ashɛ nɔ. Gbɛkɛ naashi wɔbaana sanegbaa yɛ nifeemɔ ni wɔwo lɛ yitso akɛ, he ni ojɛ kɛ he ni obashɛ wala shihilɛ nɛɛ mli ji tsɛ ni wɔfɔɔ lɛ tsɛmɔ akɛ Don, shi egbɛi ni akɛtsɛɔ lɛ ji Mister Michael Nii Yaboi Annan. Mister Michael Nii Yaboi Annan, CEO of Don's Promotion. Miiba odɛŋ manye. Manye jurɔ abla ofai. Yoo, wɔmiida bo shi akɛ yɛ deka ni obɛ yɛ onitsumɔ gbɛjianɔtoo kɛ onifeemɔ amli, oŋmɛ wɔ gbɛ akɛ ŋmɛnɛ wɔtsi wɔbɛŋkɛ bo ni wɔkɛ bo ana sanegbaa kɛtsɔ nifeemɔ ni yitso ji akɛ he ni ojɛ kɛ he ni obashɛ yɛ wala shihilɛ nɛɛ mli. Tsɛ, miiba odɛŋ manye ekoŋŋ. Manye jurɔ abla. Yoo, tsɛ, miiba ohe bulɛ ni mawie fioo. Yɛ heshibaa mli, kɛ akɛɛ Michael Nii Yaboi Annan, CEO of Don's Promotion, lɛ ji namɔ? Kɛ akɛɛ aloo atsɛ gbɛi Michael Nii Yaboi Annan, eji oblanuu ni afɔ lɛ yɛ Ga. Enyɛ awo gbɛi ji Janet Osandia Ansah. Mitsɛ Ataa Ahua ni etsɔ esɛɛ. Egbɛi ji James Tetteh Annan. Mida afɔ mi yɛ Ga, mida yɛ Ga, yɛ he ni wɔtsɛɔ akɛ Ayalolo. Mitee school yɛ Ayalolo nɔ. Kɛ maje shishi kɛjɛ nursery lɛ, mɛi ni hiɛ fa fioo yɛ Ga, amɛbaale Auntie Oyo. Jɛmɛ mije shishi. From jɛmɛ, mibaho mitee he ni wɔtsɛɔ aloo wɔfɔɔ tsɛmɔ akɛ Shalom Shalom, shi gbɛi diɛŋtsɛ ji Institute of Divine Education. Kɛjɛ jɛmɛ miba God Wisdom Preparatory School for be fioo, ni mibashi kɛbaho Richard Akwei Memorial School. Jɛmɛ mibagbe JSS naa yɛ, ni mikɛba further kɛtee Oda Secondary School, Akyem Oda Secondary School. From jɛmɛ ni mikɛbabote ACC CA UK. Nɔ ni wɔtsɛɔ lɛ Certified Accounting Technician lɛ mli. By 2002 lɛ, mi-qualify. Round about 2005 lɛ, mikɛ PKF Ghana miitsu nii. Late 2008, miba GLICO till about 2009. Mikɛbashi jɛmɛ, mikɛba form mi diɛŋtsɛ mi firm ni ji Object Consult. Yɛ kuku mli lɛ, kɛ akɛɛ ni yabɔ ana nɛɛ, bɛ nɔ ni fioo manyɛ mawie nɛ. Yoo, tsɛ oyiwaladɔŋŋ. Yɛ heshibaa mli, yɛ wɔsanegbaa mli, otsi onyɛ Awo, ni ji Awo Janet, kɛ otsɛ Ataa ni fɔ bo, Nuumo Tete. Yɛ heshibaa mli, fɔlɔi nɛɛ fɛɛ yɛ? Dabi. Minyɛ Awo yɛ. Shi mitsɛ Ataa for 3 years nɛɛ etsɔ esɛɛ. Afii etɛ nɛ. Afii etɛ. Nuumo lɛ eshi bo. Eha hulu lɛ kɛ nyɔɔŋtsere lɛ. Ehewɔ Hɔmɔwɔ nɛɛ miyeee eko, because Hɔmɔwɔ yagbee gbi nɔ pɛpɛɛpɛ ni ekɛtsɔ esɛɛ. Gbi pɔtɛɛ ni etee hiɛmɛiji abɔɔ mli ji nakai gbi ni agba kɔŋ yɛ Ga. Nakai pɛpɛɛpɛ. No hewɔ oyeee eko. Aso tsɛ Ataa suɔmɔ sɔŋŋ? Ni be ni ekɛtsɔ esɛɛ, etsɔ esɛɛ a day after Hɔmɔwɔ, ni eye kpekple jogbaŋŋ dani ekɛtee. Jogbaŋŋ, ekɛ hiɛmɛiji nɛɛ kaka mli dani etsɔ esɛɛ. Yɛ kuku fo mli, ani kɛjɛ be ni tsɛ Ataa nɛɛ shi bo, akɛ Mister Michael Nii Yabɔ Annan, kɛ ofɔ yɛ kɛtee obi bioo mli aloo gbekɛbiiashi, mɛni okɛkaiɔ otsɛ Ataa ni fɔ bo lolo? Oh, nibii pii, nibii pii. Shi oti ni yɔɔ mli ji, kɛ eka eka, nɔ ko nyɛŋ atsake. Ni etsɔɔ wɔ akɛ eji subaŋ kpakpa. Hewɔ dani obaaka, ni tsɔɔ akɛ ojwɛŋ mli jogbaŋŋ dani obaaka. Ni tsɔɔ akɛ dani obaawie. Dani obaawie, ni tsɔɔ akɛ ojwɛŋ mli jogbaŋŋ dani obaagbe odaa ni owie. Ejaakɛ kɛ owie, esa ni nakai wiemɔ lɛ onyɛ odamɔ afebɔɔ. Nakai subaŋ ji nɔ ni etsɔɔ wɔ. Jeee ni etsɔɔ wɔ kɛ naabu, shi efee ni wɔna. Hewɔ eji subaŋ ko ni wɔ fɛɛ wɔmɔ mli. Eyabaa lɛ akɛ shi bei pii lɛ wɔwieɔ akɛ mɔ ni yɔɔ nakai sane wa. But kɛ onyiɛ gbɛ ni ja nɔ, aloo gbɛ trɔmɔ nɔ, nɔ ni blɔfo baakɛɛ lɛ akɛ principles, aloo you are principled there. Efeɔ akɛ shi wɔsateŋ atsɔɔ aloo wɔnuɔ shishi akɛ mɔ ko ni sumɔɔ sane mli mɔmɔ, shi jeee nakai. Hewɔ kɛjɛ wɔgbekɛbiiashi tɔŋŋ, nakai subaŋ lɛ ekɛwo wɔ mli ni eji nɔ ko ni efee. Enyɔ nɔ makɛɛ wɔ skul yaa mli kɛ bɔ ni ekɛ enane ma shi akɛ obaaya skul. Obaaya lɛ bɔ ni lɛ etaoɔ lɛ. Jeee bɔ ni bo osumɔɔ. Jeee bɔ ni bo osumɔɔ. Ejaakɛ jeee bo fɔ. Obaanyɛ ni otsɔɔ nɔ ni otaoɔ ni okase. Obaanyɛ ni otsɔɔ nibii ni otaoɔ ni akɛha bo yɛ onikasemɔ mli. Shi onyɛŋ otsɔɔ skul ni obaaya, bɔ ni obaaya lɛ oha. No lɛ ejɔ kɛ lɛ ta shi ni oha ni enu shi nɔ ni hewɔ ni ekolɛ osumɔɔ lɛ nakai dani ebaatsake jogbaŋŋ. Yoo, tsɛ oyiwaladɔŋŋ. Otsi Shalom Shalom ta, otsi God's Wisdom ta, he ni oje skul shishi akɛ oblanyo obi Akwei Mɛmɔ Bia, ni oje jɛmɛ otee Odan School. Te Odan School shihilɛ yɔɔ tɛŋŋ? Ejaakɛ jɛmɛ ji skul ni ji enyɔ nɔ. Nakai. No, eyafee akɛ srɔtoi pii aba mli. Ejaakɛ Ganyo bi, mimɔko klante ni mikɛhu da. Naa mi ni tee ni, mi klante ni, akɛ hu biɛ nɛɛ fɛɛ. Sane wulu. Miklante lɛ hu, ni mikwɛ miklante lɛ, mina akɛ nɔ ni nyiɛ kɛ nɔ ni mɛi ni jɛ Akrowan gbɛ nyiɛ, srɔto lɛ mli. Minɔ tsi crocodile. Mina akɛ nɔ kɛ mikɛɛ mikɛbaahu lɛ ebaahi. Hewɔ esa matsi mabɛŋkɛ mɔ ko ni mabi akɛ mɛni hewɔ ni amɛnɔ yɔɔ legelege pɛmpɛ ofainɛ. Ni onɔ mli tsi. Ni onɔ mli tsi nakai. Hewɔ makɛɛ akɛ eji hiŋmɛi gbelemɔ ko ni tee nɔ yɛ Ɔdaa, nibii pii hu tee nɔ, ni kɛ midamɔ ŋmɛnɛ ni mifo misɛɛ mikwɛ, minɛtsɛ na akɛ ewa mi. Teacherfoi ni yɔɔ Ɔdaa nu mi, school lɛ headmaster ni yɔɔ nu mi, amɛ fɛɛ amɛwa ni wɔtsɔmɔ mɛni wɔtsɔmɔ nɛɛ. Yoo, yɛ Ɔdaa school lɛ, aloo Akim Oda Secondary School lɛ otee lɛ, kɛ ofo ohiɛ, nakai bei amli lɛ, mɛni kɛji yinɔbii ni okɛgbe school naa na bo, aloo amɛnu ohe ni amɛkɛbakai bo? Ejaakɛ shi yɛ anɔkwale mli lɛ, kɛji eba lɛ nakai yinɔ yɛ nikasemɔ mli lɛ, mɔ fɛɛ mɔ yɛ nɔ ko kɛ̃ ni efee yɛ secondary school dani eshiɔ. Efeɔ mi akɛ amɛkɛ nibii enyɔ aloo etɛ ko ni bakai mi. Misɛɛ nɛɛ, ekome kai mi. Ni ji ŋmɛnɛ WhatsApp ni eba ni wɔ fɛɛ wɔgba sane nɛɛ. Mi schoolnyo ko, eyɛ UK bianɛ. Ekɛɛ, be ni wɔyɔɔ school lɛ fɛɛ, minaa lɛ akɛ shi owoɔ enɔ aloo ofeɔ onukpa. Shi ni wɔda nɛɛ, minu bo shishi. No mli lɛ, eyafeɔ akɛ shi kɛ nɔ ko ni awie lɛ, mikpɛnɛɛɛ yɛ he ni midamɔ. Misumɔɔ ni mɔ fɛɛ mɔ ana akɛ he ni midamɔ, jɛi ji he ni anɔkwale yɔɔ. Ni bei pii lɛ, mifeɔ lɛ kɛ shifimɔ ko kɛ hewalɛ ko. Hewɔ, miyɔɔ miyaa akɛ jeee lɛ pɛ, shi mɛi pii ji mɛi ni na nakai nii. Shi yɛ ŋmɛnɛ bei amli lɛ, efeɔ mi akɛ amɛteŋ mɛi pii amɛna nɔ ni hewɔ kɛ nɔ pɔtɛɛ hewɔ ni ekolɛ mifeɔ nakai nɔ mli. Enyɔ nɔ ji miwiemɔ. Nɔ ni esa akɛ mawie, mawie. Nɔ ko, nɔ ko, nɔ ko bɛ ni baanyɛ atsi mi gbɛ. Yɛ Oda School. Ni secondary school. Kɛ ehi lɛ mawie. Kɛ ehi lɛ mawie. Headmaster yɛ jɛmɛ jio? Mɔ fɛɛ mɔ mawie. Yɛ owiemɔ mli lɛ, minu shishi akɛ naanyo lɛ ni tswa bo, aloo ni eha bo niŋmaa wiemɔ kɛtsɔ WhatsApp nɔ, wiemɔ tsɔɔ akɛ shi ofeɔ onukpa nii. Ni tsɔɔ akɛ nakai bei amli ofeee faaa. Dabi. Mikɛ, well, ekolɛ eyaba ni. Mikɛ misasoi tako school tsu mli dã. Yɛ shi ba mi kɔ kɛ osasoi lɛ, masumɔ manu shishi jogbaŋŋ kɛ akwɛ lɛ ni mikwɛ bo. Wɔ fɛɛ kɛ wɔtee school lɛ, efeɔ akɛ shi okɛ osasoi ni ta school tsu. Ekolɛ ni abaashɛ class 1 nɛɛ, nyɛ fɛɛ nyɛye afii ekpaa. Kɛ mɔ ko etee hiɛ fioo, ekolɛ kɛ afi kome ko etee hiɛ. Aloo mɔ ko ekpe sɛɛ fioo, afi kome. Shi miyanaaa lɛ nakai. He ni miyata lɛ fɛɛ, kɛ ashiɔ mi kɛ ekolɛ afii enumɔ kɛ nibii. Afii enumɔ? Ni tsɔɔ akɛ yɛ Oda School lɛ, ofi ji gbekɛ kwraa ni yɔɔ amɛteŋ. Ehewɔ bei pii lɛ, no mli lɛ mikɛ minii nɛɛ toɔ. Miyafii toɔ fioo, because kɛji nakai. Ejeee nakai, ekolɛ miyawie nɔ ko abaakɛɛ feemɔ diŋ gbekɛ ji o. Ehewɔ kɛ efee mikɛ toɔ fioo. Shi fioo lɛ. Especially mɛi ni mikɛ kã he kome, wɔ he kome yɛ, amɛteŋ mɛi pii lɛ. Yɛ heshibaa mli, kɛji obaasumɔ ni wɔle, yɛ odansi ko nɔ mli afii enyiɛ pɔtɛɛ ji bɔ ni oye? Oh, no, mi lɛ, efeɔ mi akɛ migbe naa ni kɛ mikɛ mihiɛ baawo nii lɛ, miye afii 15. 15 years. Ni ogbe secondary school naa. Afii enyiɛ oye yɛ odansi ko ni ogbe naa? Miye afii 3. Ni tsɔɔ akɛ shi ona afii 12 ni otee secondary school. Kɛ mikɛ mihiɛ baawo nii lɛ, ebaafee nakai. Afii 12, 12 years. Enɛ King Solomon yɛ Ghana. Efeɔ mi akɛ aya lolo nakai. Shi eyɛ momo dani aya lolo. Ejaakɛ nakai bei amli lɛ, ekã shi akɔ, akɛ okɛ afii 12 baabote school ni nɔtsamɔ ni ji enyɔ mli. Ni oyatao owo sɛɛ. Ejaakɛ school shishijee ji jɛmɛ. Aso mabi akɛ shi o-sit common entrance? Dabi. Bo oje school shishi mra? Mi-sit common entrance. Yoo, tsɛ ni wɔkɛgba sane nɛɛ ji Mister Michael Nii Yaboi Annan, CEO of Dons Promotion and Object Consult. Tsɛ, yɛ heshibaa mli, wɔmiitsa wɔsanegbaa nɔ nɔŋŋ. Yɛ odansi ko lɛ, kɛ manu bo shishi lɛ, ACC UK ni wɔyɛ, nikasemɔ yɛ srɔto yɛ maŋ nɛɛ mli. Nakai bei amli lɛ mihe miiye akɛ shi wɔle gɔŋ nɛɛ ni ji Premier University yɛ momo. Wɔ Tech yɛ momo. Aso te eba lɛ tɛŋŋ? Efeɔ mi akɛ be ni mibagbe secondary school naa yɛ Oda, no mli lɛ wɔ maŋ nɛɛ mli school ni yɔɔ, mihiɛ je mli. Mihiɛ je mli shishitsɔɔmɔ ji nibii pii ni ji nɔ ni tee nɔ yɛ Oda. Ni mifee miyiŋ akɛ mikɛ mihe woŋ nakai nii amli dɔŋŋ. Aloo mihaaa hegbɛ ni mabote nakai nɔ ko mli dɔŋŋ. Eshishitsɔɔmɔ ji ni mikɛ ekome baafee miwiemɔ. Be ni wɔshɛ, wɔtee form one lɛ, wɔyɛ government textbooks for business management. Ni ayɛ tsɔɔlɔ ni tsɔɔ wɔ nii lɛ hu lɛ, lɛ hu eŋma wolo ni wɔtsɛɔ lɛ pamphlet. Ni no lɛ, no mli lɛ ahɔɔ lɛ 7 cedis, ni ji shika jogbaŋŋ ni ti. Kɛ mikwɛ ebaanyɛ efee nibii pii. Ni akɛɛ esa akɛ mɔ fɛɛ mɔ ahe. Hewɔ minaanyo ko he. Ni government textbooks lɛ hu lɛ aja aha wɔ. Hewɔ esa ni mi hu ma take, aloo maba jwɛŋmɔ ko akɛ mahe aloo miheee. Bɛ esa ni makane woji enyɔ ni mana nɔ ni hi. Nɔ ni amralo lɛ kɛba. Kɛ nɔ ni tsɔɔlɔ lɛ hu eŋma. Hewɔ mikɛ gbi kome kane woji lɛ. Mifo owiemɔ nɔ. Okɛ gbi kome too kane nɔ ni amralo lɛ kɛbaha nyɛ, nyɛkɛbaakase nii. Kɛ nɔ ni tsɔɔlɔ lɛ hu eŋma nyɛkɛbaakase nii. Okane kɛjɛ leebi kɛyashi gbɛkɛ. Ni okane enyɔ fɛɛ. Mikane enyɔ fɛɛ. Yɛ oyiŋ kpɔ ko ni oto hewɔ. Wolo lɛ jara wa tsɔ. Pɛpɛɛpɛ. 7 cedis lɛ no mli ejara wa tsɔ. Ni mikane mita, ni miba yitoo ko akɛ, bɛ nɔ ni amralo lɛ ha, ehi jogbaŋŋ kɛha bɔ ni aŋma lɛ, kɛ bɔ ni atsɔɔ nibii amli yɛ no mli lɛ, no hi fe nɔ ni tsɔɔlɔ lɛ fee. Sane ni owieɔ nɛɛ, eji naagba sane fioo kɛha mi, ejaakɛ kɛji tsɔɔlɔ ni tsɔɔ bo nii eŋma wolo, ni amralo eha nyɛ wolo ni nyɛkɛbaakase nii. Wɔsanegbaa tsɔɔ akɛ shi nakai bei amli lɛ, kɛ ofi etee yaa, afii 23. Nakai. Ni okɛbote nakai. First year yɛ Oda School. Ni ona jwɛŋmɔ, ni okane wolo ni amralo eŋma, kɛ nɔ ni teacherfoi lɛ ŋma. Ni ona mli gbalamɔ yɛ mli akɛ amralo lɛ nɔ agbala mli fitsofitso fe teacherfoi lɛ nɔ. Nakai pɛpɛɛpɛ. Aso wolo lɛ jara wa ni wɔsumɔɔɔ ni ohe, aloo emli gbalamɔ ji nɔ ni ma nɔ mi akɛ esa akɛ Jeee ejara pɛ. Minuuu shishi yɛ nɔ ni hewɔ ni wɔba school ni abaaha wɔ wolo enyɔ yɛ nɔ kome he. Minuuu shishi. Kɛ wolo lɛ nɛɛ hiii lɛ, esa ni school lɛ akɛɛ akɛ wolo lɛ nɛɛ hiii, hewɔ wɔjaa kwraa. No ji afii 23. Ɛhɛɛ. Ni oheee wolo lɛ? Ee, Ju leebi lɛ, fɛɛ akɛ eyɛ be ni ekɛtsɔɔ wɔ nii Ju leebi. No ni eba, ekɛɛ mɔ fɛɛ mɔ ajie wolo lɛ kɛŋmɛ ehiɛ. Bɛ heko eko, mi nɔ lɛ, nɔ ko bɛ hiɛ. Hewɔ ŋkɔ government nɔ ni eha wɔ, ni ji amralo lɛ nɔ ni eha wɔ ni ekɛŋmɛ ehiɛ. Wɔde pay round naa, wɔde kwɛ, naa akɛ, ah, oheko eko, mi nɔ oheko eko. Etsɔɔ mi kɔmi kɔmi. Eya akɛ mijɛ Ga. Ekɛɛ mi nɔ oheko eko. Ni ŋkɛɛ, ŋkane amralo lɛ nɔ, ni ŋkane enɔ, ni mina akɛ amralo lɛ nɔ hi fe enɔ. Yɛ tsɔɔlɔ hiɛ. Nakai pɛpɛɛpɛ. Aso onaa lɛ tamɔ jɛmɔ? Dabi. Wɔba nikasemɔ. Ni mɔ ni baatsɔɔ bo nii wolo lɛ ni eŋma. Kɛ nɔ ni amralo lɛ ha. Enɔ ehiii. Enɔ ehiii. Ni okɛɛ lɛ yɛ ehiii. Afii 23. Aso ona yɛ miishɛɛ? Minaaa lɛ nɔ ko tamɔ miishɛɛ nii, ni jeee nɔ ko hu ni tamɔ eŋɔɔ minaa akɛ mifee nakai nɔ ko. Shi mifee because esa ni maye lɛ anɔkwale. Mijwɛŋ he dani mifee. Mile nɔ ni baanyɛ aba yɛ sɛɛ dani mifee. Yɛ nɛkɛ nifeemɔ nɛɛ sɛɛ, nɔ ni okpaa gbɛ akɛ ebaaba yɛ sɛɛ eba? Ɛɛ, oo, eba saŋŋ. Tamɔ? Nti atsɔɔ lɛ nakai. Maybe ani afee tamɔ akɛ tsɔɔlɔ ni baatsɔɔ bo nii tsɔ mansɔ. Nakai pɛpɛɛpɛ, nakai mansɔ hu lɛ, etee hiɛ saŋŋ. Mansɔ tee hiɛ saŋŋ. Fɛɛ akɛ wɔ school naagbee lɛ dani nakai tsɔɔlɔ lɛ banu mishishi. Hewɔ eba pɛtɛ mi jogbaŋŋ. No mli lɛ kla nti atsɔɔ lɛ ta. No mli lɛ kla nti atsɔɔ lɛ ta. Ni no mli hu lɛ, wɔhe lɛ ji wɔ master ni kwɛɔ wɔnɔ, aloo tsɔɔlɔ ni kwɛɔ wɔnɔ, ni wɔtsɛɔ lɛ house master. Hewɔ, I mean, no mli lɛ, kɛ wɔba school saamɔ mli kɛ nakai nibii lɛ, he ni wawa ji akɛ na. Osumɔɔ ni ohe wolo lɛ, obaatsu nii kɛtsi. Nakai pɛ. No enɛ ha ni ona school nɔ tsamɔ he miishɛɛ. Efee mi akɛ mina nakai nii lɛ hu yɛ minyɛmi onukpa he ni daa nɛɛ amɛhe woji komɛi ni abaakɛɛ amɛhe nɛkɛ wolo, amɛhe nɛkɛ wolo, tsɔɔlɔ efee nɛkɛ handout, nɛkɛ, nɛkɛ. Ona akɛ bɛ nɔ ni mina yɛ jɛmɛ mli bibioo nɛ. Bɛ migbɛ wolo lɛ mli. Ni no mli hu lɛ, minyɛ fã fioo, mina akɛ ebahi ham. Ni wɔ ni oŋɔɔ naa akɛ obaaya wɔ university ji nɛɛ ko. Yɛ teacherfonyo ni eŋma wolo. Ni kɛ ohe wolo lɛ be ko mli kɛ aŋma kaa, obɔ mɔdɛŋ jio, obɔko mɔdɛŋ jio, ni ele akɛ oheko wolo lɛ hewɔ. Nakai pɛpɛɛpɛ. Kɛ wɔŋma kaa ni eŋma nɔ ni aŋma yɛ amralo wolo lɛ mli lɛ, ehaa mi mii ni esa ni eha mi. Hewɔ ni mibana nakai lɛ, Kɛjɛ wɔ second term kɛyaa, miheɔ miyaa 100,000 lɛ ni mikaneɔ nɔ. Hewɔ kɛ eshɛ kaa be amli, miŋmaa lɛ nɔ mihaa lɛ. Ni ena akɛ agbɛnɛ be mɛi komɛi kɛ amɛnɔ ha mi. No, ehiii dɔŋŋ tee amɛnɔ. Mi nɔ ni wɔna amɛkɛha mi. Ni he ko eko. Aso nɛkɛ nifeemɔ nɛɛ, osusuɔ akɛ shi esa akɛ amralo lɛ efee nɔ ko kɛyabi tsɔsemɔ yɛ wɔskul ni ji enyɔ kɛ nɔ ni ji nɔ ni fɛɛ fɛɛ ni ji university yɛ maŋ nɛɛ mli? Wɔskul yaa yɛ maŋ nɛɛ mli lɛ, esa akɛ afee nibii pii, nibii pii. Mi nɛkɛ, eyaba lɛ akɛ he ni mitsɛ Ataa yatsu nii yɛ, woji amɛfeɔ. Wɔbibioo mli lɛ, wɔna woji pii wɔkane. Nɔ ni ehia po wɔkane. Sakamoto mɛi fɛɛ wɔkane. It's about Japanese swimming and all. Wɔkane nɛkɛ maji awoji fɛɛ. Ejaakɛ daa ni ebaaba nɛɛ, ekɛ wolo kome ko aloo woji enyɔ ko baaba. Hewɔ eyafee akɛ shi wɔjwɛŋmɔ mli yagbele yɛ nilee komɛi ahe dani wɔshɛ he ni esa akɛ wɔle nakai nibii. Yoo, Mister Michael Nii Yaboi Annan, oyiwaladɔŋŋ. Esisi afii enyiɛ ni okɛkpe nɛkɛ nifeemɔ nɛɛ naa? Efeɔ mi akɛ afi kome kɛ fã, 1.5 year. Ni ogbe amɛwoji lɛ fɛɛ naa? Migbe naa. 1.5 year. No mli oye afii enyiɛ? Ni mishi secondary school nɔ, I think akɛ afi kome, minaaa nɔ ni shɛɔ afi kome. Fɛɛ akɛ wɔmɛɔ for wɔ result. Wɔ result ba mli nɔ ji be ni mikɛbɔi ACC lɛ. Afi kome kɛ fã. No mli lɛ ogbe ACC lɛ naa ni ohiɛ hewolo ni tsɔɔ akɛ shi. Nakai pɛpɛɛpɛ. Ni oye afii 16. Nakai pɛpɛɛpɛ. 16 years. Ekolɛ no mli lɛ 16, 17, thereabout. Otsɔ certified accountant. Nakai pɛpɛɛpɛ. Ena adafitswaa wulu ni. No mli aloo nakai be amli, computer bɛ ni abaakɛɛ gbekɛbii ajwɛŋmɔ he yɛ oya. Enɛ mikɛɛ mi akɛ shi jeee computer haa gbɔmɔ gbekɛ he feɔ oya. Shi akɛfɔɔ mɔ aloo akɛkeɔ mɔ? Oo, miheɔ miyeɔ akɛ ejɛ nibii ni bɔle bo ni haa ni onaa nakai nilee. Efeɔ mi akɛ wɔhe yaba nii, wɔnii hu sumɔɔ wolo, ni bei pii lɛ, amɛjieɔ wɔ kɛyaa wɔnii ŋɔɔ. Ni kɛ wɔtee lɛ, leebi kɛta gbɛkɛ bɛ nikasemɔ sɔŋŋ. No mli hu lɛ ejɛ maŋsɛɛ eba, ni ji UK eba. Hewɔ eyɛ bei pii eba retirement, eyɛ bei pii. Hewɔ kɛ wɔta shi akaseɔ nii. Wɔniŋmaa po. Hewɔ kɛ ona niŋmaa, ona minyɛmi onukpa niŋmaa, obaakɛɛ akɛ wɔ fɛɛ wɔŋmaa nii, ekomɛi srɔtoi srɔtoi bɛ mli. Ejaakɛ ebaaha ni oŋma nii lɛ bɔ ni lɛ etaoɔ ni oŋma lɛ. Hewɔ makɛɛ akɛ wɔhe ni yaba nii, ni kɛ oba shia hu lɛ, wɔnaa shwɛmɔ nii, shwɛmɔ nii lɛ nɔ ji woji nii. Nyɛshwɛmɔ nii nɔ ji woji ni nyɛkɛshwɛɔ. No hewɔ nyɛshwɛmɔ nii kɛ? Wɔshwɛmɔ nii. Woji ji nɔ ni nyɛkɛshwɛɔ. No nɔ ji. Mɛni no ji nɔ ni ye. 2002, o certify ACCA. Kɛjɛ jɛmɛ nɔ PKF. Kɛjɛ jɛmɛ, ekolɛ afii enyɔ etɛ ko bashwie mli. Ni mifee miya akɛ okay, maŋma wolo maha all the top accounting firm, Deloitte, Pricewaterhouse. No mli Ernst and Young eba very new, PKF. Ni mibaŋma wolo eha amɛ. Ni Deloitte batsɛ mi first. Klɛŋklɛŋ Deloitte tsɛ mi. Ni mibatee interview lɛ. Wɔgbe naa kɛ nɔ fɛɛ nɔ. Akɛɛ mɛ. Shi abaha ni mikɛ mɔ ko awie. Ni wɔmiiba mɛ. Mɔ hu ba ekɛ mi bawie. Ebi mi sane fioo. Nɔ ni gbe naa ji ebi mi afii ni miye. Ni mitsɔɔ lɛ afii ni miye. Ekwɛ wolo lɛ nɔ. Ekɛɛ gbɛnaa ni ataoɔ ni akɛha mi kɛ afii ni miye, ebawa amɛ. Shi jeee ni owolo lɛ shɛ? Dabi. Shi yɛ English ablotsiri amli, afee nɛkɛ nifeemɔ yɛ jɛmɛ? Well. Ataoɔ mɔ atsu nii. Akpa nilee pɔtɛɛ gbɛ kɛtsɔ jɛ nakai mɔ lɛ. Biɛ nɛɛ wɔnɔ nɛ. Aso kwɛ, esa akɛ wɔtsake kɛjɛ nifeemɔ nɛɛ mli? Efeɔ mi akɛ tsakemɔ miiba. Shi ekolɛ ebako lɛ bɔ ni wɔbaasumɔ akɛ ebaaba lɛ. Maŋ nɛɛ mli lɛ, wɔkɛ hemɔkɛyeli woɔ afii ni mɔ eye mli fe nɔ ni ebaanyɛ ni efee. Ni yɛ anɔkwale mli, jeee dalɛ ji nilee. Dabi. Kulɛ Metusela ye King Solomon onukpa. Nakai pɛpɛɛpɛ. Nyɔŋmɔ awa wɔ ni wɔtsake akɛ maŋ. Yoo, ni wɔ No sɛɛ hu lɛ ni PKF hu, mikã shi ni wɔyɛ shia ni phone bɛ, mibawo nɔ akɛ amɛbaasumɔ ni maba interview. Mibi amɛ akɛ mɛɛ be, akɛ nɛkɛ be. Shi letter hu efee ready, wɔbaanyɛ wɔbakɔ letter. Wɔmiiba, anɔkwale, mileee jɛmɛ. Wɔ, mibatao ni miba, eyɛ wɔ gɔŋ nɛɛ teŋ, Adabraka nɔ, mibakɔ mi letter. Bɛ mitee interview lɛ Jufɔ. Be ni mitee interview lɛ nɔ ni akɛkɔ mi. Aloo mina akɛ ahe mi yɛ nitsumɔ. Tsɛ ni wɔkɛgba sane lɛ ji Mister Michael Nii Yaboi Annan, ni wɔfɔɔ lɛ tsɛmɔ yɛ Ga Mashi fɛɛ akɛ Don. Tsɛ, owiemɔ tsɔɔ akɛ shi be ni oboteɔ interview tsu mli lɛ, no mli onibii fɛɛ shɛ, ni oyɛ hemɔkɛyeli akɛ akɔ bo momo. Nakai, nakai pɛpɛɛpɛ. Mijɛ mibotemɔ ni akɛ mɛi 200 ji mɛi ni yɔɔ he ni wɔbaana wɔbafee nɛkɛ kaa aloo interview nɛɛ yɛ. From jɛmɛ nɛɛ, wɔ diɛŋtsɛ wɔkɛ wɔhe bɔi sanegbaa. Wɔbibii sane, hewɔ ni akɛɛ wɔ akɛ shi mɛi 200 nakai nɔŋŋ eba. Ni ji Ju lɛ, dani wɔbaa Jufɔ, ni nakai nɔŋŋ hu baaba kɛyashi Sohaa. Wɔ jɛmɛ, wɔ fɛɛ wɔna akɛ bɛ, he ni wɔba, ni emli wa jogbaŋŋ. Kɔɔyɔɔ lɛ baafã, esa ni mɔ fɛɛ mɔ amia. Esa ni nɔ ni otaoɔ klɛŋklɛŋ ji akɛ mɛi enyiɛ abaahe, ni no hewɔ ni. Wɔna nakai naajiemɔ, shi be ni ahe wɔ, dani wɔna akɛ ahe mɛi kpaanyɔ ji mɛi ni ahe. Yɛ mɛi baafee 600, mɛi kpaanyɔ pɛ ji mɛi ni ji. Aso bo ji mɛi nyiɛ nɔ? Onam akɛ bo ji klɛŋklɛŋ, bo ji naagbee, aloo bo yakã teŋgbɛ shi. Mina akɛ shi akɔ mi gbi ni afee nakai interview nɔ, mina akɛ akɔ mi. Yɛ heshibaa mli, mɛni okɛna? Mɛi fɛɛ ni yiɔ shi, amɛyiɔ shi, ni amɛhoɔ, ni amɛyaa. Shi aha ni mayi shi ni maho ni maya nakai. Klɛŋklɛŋ mitsɔ sɛinɔtalɔ Kɔtɛ Tɛfunde tswa akɛ aba agbele wolo aha mɛi ni ba interview lɛ eko. Shi abahe mi original certificate lɛ kɛ nɔ ni mikɛba ni ji emfoniri lɛ kɛ nɔ fɛɛ nɔ. Ni akɛgbele wolo eha mi. Wiemɔ ni ekɛtsa sɛɛ hu ji, eyɛ biɛ nɛɛ, wɔba ni okɛ lɛ fɛɛ aya ni oyatsu nakai nitsumɔ. Wɔjɛ naa kɛ, bɛ nɔ yafee soro. Aso jɛmɛ amɛbi bo fɛɛ, tamɔ bɔ ni amɛna yɛ miwoji amli. Nɔ ni wɔtsɛɔ lɛ resume, amɛna yɛ mli. Shi kɛ obata shi hu, esa abi bo ofi ni oye eko hu, obaatsɛ. Ehewɔ amɛna. Shi no gba amɛna. Dabi. Afii enyiɛ oye yɛ PKF? Mifee, miye afii 3 kɛya 5. Mikɛ shi. PKF. Aso nɔ ni oshi lɛ efee naagba eha? Efee naagba. Shi amɛmɔ mi nakai nɔŋŋ. Yoo. Yoo, tsɛ, yɛ wɔsane kuku gba nɛɛ mli, miyɔse akɛ anunyam ko ebɔle bo. Aso odehe ji bo? Shia ni mijɛ mli ji Nai We yɛ Ga Mashie. Shi nɔ ni akɛkadiɔ wɔ yɛ weku lɛ mli ni ji Ananse Atɛŋ ji akɛ wɔjɛ Tete Goldsmith shia. Shi egbɛi diɛŋtsɛ ji Joseph Tete Annan. Ni tsɔɔ akɛ shi oweku kpaa tsa Nuumo Tete Nai Wulɔmɔ. Ni nɔ ni mikɛkaiɔ lɛ ji kɛ eshɛ be ni Ghana baaye efɔmɔ gbi, ni ji gbii ekpaa yɛ otso klɛŋklɛŋ nyɔɔŋ nɔ, ni wɔbaaye wɔfɔmɔ gbi ni ji afi 1957 lɛ, ebiɔ sɔlemɔ ehaa maŋ Ghana fɛɛ. Be no lɛ, ebɛ lɛ akɛ shi oshara ni. Shi shia wulu lɛ hu, efo eya Klabatsa ni efo eya Fabaŋ. Yoo, no hewɔ yɛ PKF lɛ, amɛkwɛ afii abɔ ni oye? Dabi. Dabi. Ni amɛha bo gbɛnaa? Amɛha mi gbɛnaa. Kɛ heshibaa mli, mɛni gbɛnaa aha bo? Tee mi akɛ audit assistant. Jɛi mijɛ shishi kɛjɛ akɛ audit assistant. Wɔnyɛmi ni, nɛkɛ wɔ computing nibii nɛɛ nɔ, ni esa miyafee Certified Information Security Management. Ehewɔ eba lɛ akɛ shi be wɔ IT and IS audit, be esa ni aha mi hegbɛ ni mawo jɛi matere. Ehewɔ ni aha mi nakai hegbɛ. Kɛ mawie nɔ ko yɛ, makɛɛ akɛ jɛi ji he ko ni amɛkwɛ he ni ojɛ, akwɛ osɛɛ, akwɛ nɔ ni pɛ ataoɔ yɛ jɛi ji obaanyɛ ofee. Yɛ PKF lɛ, aso ona naagbai komɛi yɛ jɛmɛ ni bianɛ kɛ ofo ohiɛ ni okwɛ, oshwaaa oya kɛ otsu nii yɛ jɛi? Mibɛ shwamɔ ko kwraa. Mibɛ shwamɔ ko kwraa. Ni feɔ mi akɛ wɔ, End of year party ni ji afi naagbee nii nɛɛ ni wɔfee, be mli ni mashi, amɛbɔ nɔ ko fɛfɛo amɛkɛha mi. Miyaje jɛmɛ nakai be mli kulɛ, shi kulɛ miye blonya. Eji he ko ni onyɛŋ ona lɛ, onyɛŋ ona nɔ fɛɛ nɔ pɛpɛɛpɛ. Anɔkwale. Shi eji he ko ni mina mɛi ni amɛbɔle mi lɛ fɛɛ wa mi, ni mikɛtsɔ bɔ ni mitsɔ nɛɛ. Afii 5 ji afii abɔ ni oye yɛ PKF? Afee mi akɛ miye afii 4 kɛya 5 mli ni mikɛshi PKF. Obaanyɛ okai tsɛ ko ni okɛtsu nii yɛ PKF ni ŋmɛnɛŋmɛnɛ yɛ ni Nyɔŋmɔ ewo nɔ kɛbashɛ? Obaanyɛ okai tsɛ ko ni etsɔse mɔ ko fata? Egbɛi ji Eric Tettehfio, Mister Eric Tettehfio, ni wɔtsɛɔ lɛ Papa T. Eyafee tsɛ kɛ nɔ fɛɛ nɔ. Lɛ etswa mi naji. Shi onyɛŋ hu ni okɛ lɛ atsu nii ni ona lɛ bɔdɔɔ. Akɔntaabuu mli lɛ, bei komɛi nɔ ko baanyɛ ala bo ni jeee nɔ ko tsɔ. Ekolɛ mli kome aloo mli enyɔ pɛ la bo. Hewɔ kɛ okwɛ aahu lɛ, ekɛ okɛ apɛtɛ eko fioo, koni efee akɛ nii lɛ fɛɛ eye emuu. Eye emuu pɛpɛɛpɛ. Onuuu shishi da. Kɛ okɛ ŋmɛ hiɛ nɔ lɛ, ebaakɛɛ oo, enɛ false landing. Oju eko owo biɛ. Ni ebɛ jɛmɛ ni ofee. Ni ebɛ jɛmɛ ni ofee. Aso wɔkɛɛ akɛ shi ebe enitsumɔ mli kɛyashɛ he ko ni? Ebe naakpa. Ni esa akɛ shikpɔŋ lɛ, hewalɛ kɛ be yɛ ŋkɔ, esa ni aha lɛ mɛi pii, aloo mɛi pii ji mɛi ni esa ni amɛtsɔmɔ ewaobii amli. Ejaakɛ wɔ mɛi ni wɔtsɔ ewaobii ateŋ, kɛ ona wɔ nɔ obaana wɔ. Akɛ Nuumo Eric Tettehfio. He fɛɛ he ni eyɔɔ, Tsɔfelɛ ajɔɔ lɛ. Akɛ ŋmɛnɛ wɔkai enitsumɔ kpakpa yɛ PKF. Mɛni ha oshi PKF? Shika. Shika nɛɛ ni akɛba, shika yaŋɔɔ fe PKF nɔ. Shi mina nɔ ko hu saŋŋ yɛ PKF. Shi ni ogbe nɛkɛ CIA. CISM nɛɛ. CISM nɛɛ. Ebaala akɛ, be agbɛnɛ yɛ ni oŋlɛ nɔ eshɛ, kɛji gbɛ ba okɛɛ esa ni oyɔɔ hiɛ. Ni shika baagbe shi. No mli eha mihe be momo. Ni jeee ni miha mihe be ni mikome too mitsu mli. Shi mikɛɛ minyɛmimɛi fɛɛ akɛ, efee mi akɛ matsu nii ni baaho, matsu nii maha mɔ ni ebaaho afii 6. Ni ji 6 years lɛ, otsu nii oha mɔ ni obote PKF nitsumɔ mli. Nakai ji osusumɔ. Nakai ji osusumɔ. No mli afii enyɔ oye? No mli lɛ, be miyɛ early 20s amli. Afii 20. Kɛ oyɛ lɛ 10. Nɛkɛ susumɔ akɛ otsu nii oha mɔ ko afii 6. Nakai. No afii 4 kɛ afii 5 yɛ PKF lɛ, be shimɔ yɛ momo. Shimɔ yɛ momo. Mɛni ha nɛkɛ susumɔ ba ojwɛŋmɔ mli? Ejaakɛ shi yɛ nakai bei amli lɛ, kɛ mawie anɔkwale lɛ, nitsumɔ lɛ kɛ eba lɛ akɔntaabuu wolo mli kwɛmɔ, PKF amɛpay jogbaŋŋ diɛŋtsɛ. Tɔ mɛni ba ojwɛŋmɔ mli? Obaakɛɛ ni wɔto nakai wiemɔ kɛwo akɛ shi, ni mitee ni mina, mikwɛ mɛi ni yɔɔ jɛmɛ. Ekomɛi Afii babaoo yɛ jɛmɛ. Ni esa akɛ masusu he, kɛ moŋ miitao maye nakai afii yɛ jɛmɛ nakai nɔŋŋ, aloo miitao mafee lɛ srɔto ko fe bɔ ni mina lɛ. Miyɛ nakai yiŋtoo lɛ etsɛ dani mina nitsumɔ yɛ PKF. Akɛ shi shikpɔŋ lɛ, mi lɛ mitsɛ, mato aloo ma-form mi company. Shi nɔ ni mina ji akɛ shi esa ni otsɔ nikasemɔ ko mli, ni ji practicals, otsɔ mli jogbaŋŋ. Hewɔ dani mikɛ minane baama PKF lɛ, mile akɛ miiba mafee practicals lɛ. Dani obaabote PKF lɛ, otee jɛmɛ akɛ oyakase nii, ni obaana nitsumɔ ni okase lɛ, ehi obaana jogbaŋŋ. Nakai. Yoo, aso nɔ ko ji eko yɛ PKF ni ema nɔ mi akɛ shi lɛɛlɛŋ yiŋtoo ni okɛba jɛi sane baa mli? Nibii pii. Nibii pii. Kɛ wɔna, aloo aha wɔ nitsumɔ lɛ ekomɛi kɛ otee lɛ, onaa akɛ shi wɔba wolo mli kwɛmɔ moŋ, shi esa akɛ owa mɛi ni amɛfee amɛkɔntaabuu lɛ jogbaŋŋ. Hewɔ miyɔse akɛ nitsumɔ ni wɔtsuɔ, ehiaa moŋ. Shi kɛji abu akɔntaa jogbaŋŋ, ni oba ni obakwɛ mli lɛ, ofiteɔ bei pii ni okɛkwɛɔ mli. Hewɔ maba ni mikɛ miyitso yawo akɛ shi mafee nakai nɔ ko moŋ ni mabu akɔntaa maha mɛi pii ni afee lɛ jogbaŋŋ, ni kɛ aba mli kwɛmɔ, efee mɛlɔ yɛ be ni afiteɔ kɛ shika mli fɛɛ. Hewɔ mina nɔ ni blɔfo baatsɛ lɛ akɛ opportunity lɛ, mina lɛ oya mli. Ni nɔ ni ji enyɔ nɔ hu ji, mi lɛ mitsɛ mikɛ nibii pii blank-ɔ. Hewɔ efeɔ mi akɛ hani mitee hiɛ, oya oya. Yɛ nifeemɔ. Yɛ nifeemɔ mli. Eyeee be ko tsɔ ni minane aloo colleagues ni mikɛtsuɔ nii yɛ office lɛ fɛɛ mɔ mi tsɛmɔ consultant. Yɛ PKF lɛ. Yɛ PKF lɛ. Nitsumɔ lɛ agbo ekomɛi hu ni ba ni ekolɛ wɔbaakwɛ mli shikome ekoŋŋ dani wɔaaŋɔ nɔ akɛ wɔbaatsu lɛ. Oya mli nɔ mitee akɛ wɔbaanyɛ wɔtsu. Koni wɔtsu. Because kɛ mikwɛ shika hu ni atsɛɔ ni akɛ emli ti. Hewɔ mikɛɛ wɔbaanyɛ wɔfee. Ni PKF he ewo mli akɛ ebaafee? Ehe ewo mli, shi blɔfo baakɛɛ, he was skeptical. Ejwɛŋmɔ mli tseee lɛ jogbaŋŋ, although ni ehe nakai nɔ ko ewo mli. Mitee ŋɔɔ ni mikɛɛ, akɛɛ mi akɛ nɛkɛ. Ni mikome too mijwɛŋmɔ, wɔbaanyɛ wɔfee, hewɔ esaaa ni wɔshwieɔ. Hewɔ wɔkɛ wɔyawo mli, kɛ akɛha wɔ, wɔbaanyɛ wɔtsu. Ni nɔ bii aje kpo lɛ, Nyɔŋmɔ aye ebua wɔ akɛha wɔ. Hewɔ be wɔbaaya wɔ, ni eji nitsumɔ wulu hu yɛ maŋ nɛɛ mli fɛɛ, ni maya makɛɛ akɛ shi, aloo maya mashi tsitsi makɛɛ akɛ, it is one of the best ni afee yɛ maŋ nɛɛ mli. Ji be ni wɔkɛ State Insurance Company, ni tsutsu, bianɛ wɔtsɛɔ lɛ SIC. Wɔkɛ ŋmaa paawa nɔ ni wɔhɔɔ, ni wɔtsɛɔ lɛ IPO. No feɔ mi akɛ no mli lɛ, Kɛ mikɛ mihiɛ baawo mli lɛ, eji nɛkɛ mɛni mɔ ma wala mli kɛ ojapadeɛ mli kɛ nibii nɛɛ, amɛji mɛni nyɛ hiɛ waa. Efeɔ mi akɛ bianɛ po diɛŋtsɛ, amɛnɔ hu lɛ, amɛji oti ni yɔɔ mli. Wɔbafee, wɔfee lɛ jogbaŋŋ. Shi gbi klɛŋklɛŋ ni wɔtee, ni wɔkɛ wɔ fɛɛ wɔhe ya mli, ni ji nɔ ni wɔtsɛ lɛ akɛ consultants lɛ fɛɛ ba ni wɔnaa bakpe shi. Mlabii ba, mɛni hɔɔ nii ni wɔtsɛɔ amɛ brokers, brokerage firms lɛ hu ba. Mɔ fɛɛ mɔ naa bakpe shi yɛ jɛmɛ. Onukpai hu ni jɛ SIC hu fɛɛ ba. Efeɔ mi akɛ nakai gbi lɛ ji be ni onukpa ni nyiɛ wɔhiɛ naa akɛ omanye matsu. Ni yɔɔ naa wiemɔ mli, amɛhe nitsumɔ, ni nyɛtsu lɛ jogbaŋŋ. Ni wɔtsu lɛ jogbaŋŋ. Yɛ PKF. Nakai pɛpɛɛpɛ. Aso onyɛŋ okɛɛ akɛ nakai nitsumɔ ni nyɛhe ni otsu lɛ, esaa, eha bo saamɔ, esaamɔ kroko, kɛji eba lɛ o consultant nitsumɔ ni ka o. Waa diɛŋtsɛ. Egbele migbɛi yɛ nibii pii amli. Ni naakpɛɛ nitsumɔ hu ji akɛ, ekoŋŋ sɛɛ ba. Ni esɛɛ ba, atsɛ migbɛi pɔtɛɛ akɛ, ashimashi nɛɛ wɔtaoɔ ni ebatsu nakai nitsumɔ lɛ. Shidaa Yehowa. Ni mi oyɛ PKF lolo. Mi oyɛ PKF lolo. Etɛ nɔ hu ba. No hu nakai nɔŋŋ. Shi be etɛ nɔ ji be mli ni mibɔi feemɔ nɔ ni Glyco Group of Companies hu ba akɛ, miba amɛnɔ. Mikɛ mikwɛ amɛshika akɛ, kɛ mitu pɛtɛ baawa mi. Ojogbaŋŋ. Ashɔ nɔ shi akwɛ jara mli. Nakai. Shika yɛ hewalɛ. Waa diɛŋtsɛ. Afii enyiɛ oyɛ Glyco? Makɛɛ miye afi kome kɛ ekolɛ nyɔŋ kome. Yeah, efeɔ mi akɛ mitee jɛmɛ around 2008. Ekolɛ November, late November or December, ekolɛ early November mli. Yeah. Ni mishi jɛmɛ 2019, 31st December. Oshimɔ yɔɔ ya, kɛ okwɛ PKF kɛ Glyco. Ekolɛ yana lɛ bɔ ni mitaoɔ lɛ, jeee yɛ shika gbɛ, shi yɛ ekolɛ miishɛɛ gbɛ. Mɛni pɔtɛɛ ha omiishɛɛ gbo yɛ Glyco? Nɛkɛ sane nɛɛ kɛko mɔ ko da, shi ŋmɛnɛ mafee nɛɛ. Efeɔ mi akɛ, naa he ni akɛ mitee onukpa fɛɛ fɛɛ yɛ jɛmɛ hiɛ. A very nice man. Shi mɔ ni kɛ mi tee ni ejie shishi etsɔɔ onukpa, fee wiemɔ ko ni nakai gbi lɛ nɔ misusu mashi jɛmɛ. Wiemɔ ji akɛ shi atsɛɔ lɛ Ashimashi. Ganyo ni, shi etamɔɔɔ Gamɛi faŋŋ efee. Yehowa Zebaot. Ni te onu nɛkɛ wiemɔ nɛɛ shishi tɛŋŋ? Well, nɛkɛ wiemɔ nɛɛ feɔ mi akɛ be mli ni ewie nakai wiemɔ, minuuu shishi akɛ wiemɔ, yijiemɔ wiemɔ. Ejaakɛ no mli ni nɛkɛ ojofoi asaji nɛɛ nɔ ewo yɛ maŋ nɛɛ mli ni, daa nɛɛ awie, ataa yi, ataa yi, ataa yi, ataa yi. Hewɔ bɔ ni efee wiemɔ, ekolɛ jeee nakai ji eyitoo, shi bɔ ni minu shishi hewɔ, nakai gbi lɛ nɔ ji be ni misusu mafɔ. Ni otsi ta otsɔɔ mɔ ko? Daabi. Ni tsɔɔ akɛ bɛ Gamɛi fɛɛ, amɛnyɛ ata aye gbɛ pɛtɛ amɛ. Ni mibana mɔ. Efee mi akɛ nakai ji bɔ ni etamɔ. Ekolɛ mɛi nuuu wɔ Gamɛi ashishi. Wɔ Gamɛi pɛ ji mɛi ni kɛ atsɛ ogbɛi abaanyɛ ni ogbɛi pɛ akɛha ni nɔ shi naa naa tɔɔ. Shi tamɔ bɔ ni wiemɔ yaa lɛ akɛ, waa kome kɛ etee yatsɔ mu lɛ, ebaanyɛ ekpa waa bii fã fɛɛ. Shi ntsɛ dɔŋŋ, maŋ fɛɛ maŋ mli saŋ yɛ nɔ. Nakai pɛpɛɛpɛ. Shi ebashɛ be ko lɛ, efeɔ mi akɛ wɔ Gamɛi atsɔ wɔ tamɔ nyɔji yɛ maŋ nɛɛ. Yɛ wiemɔ naa. Kɛ wiemɔ naa, ni nakai nii lɛ egboko lolo. Miyaa hei pii ni kɛ ogbo daa ni owie lɛ, akɛɔ bo akɛ, you don't sound like a Ga. Mi be ko kɛ eba lɛ nakai po lɛ ntsɛ, mikɛ fɛɛ ni oye, miwieɔ mitsui naa sane ni mishɛɔ oye. Mɔ ko kɛ be ko etsɛ, etsɛ masɛi. Nakai pɛpɛɛpɛ. Nakai pɛpɛɛpɛ. Misusu akɛ anunyam ni Tsɛ Ofe kɛ duro wɔ, no ofata he. Nakai pɛpɛɛpɛ. Because kɛ okwɛ he ni ato wɔ yɛ, ato wɔ awo shika kɛ ninamɔ kɛ shwelemɔ. Nakai pɛpɛɛpɛ. No hewɔ nakai ji nɔ ni wɔji, jeee nɔ ni mɔ ko. Be no hewɔ ni otsɛ yɛ Ga ko ni afi kome. Nibii krokomɛi hu ni bafo mi lɛ, ni matsɛ. Onukpa diɛŋtsɛ, efeɔ mi akɛ miwolo klɛŋklɛŋ ni miŋma, esa mɔ fɛɛ mɔ he. Eko sa onukpa diɛŋtsɛ. Hewɔ klɛŋklɛŋ ni ena nɔ ni etsɛ management meeting. Ekwɛ mi aahu ena akɛ eko sɛɛ. Ekɛɛ, ah, enɛ miifee, lɛɛlɛŋ ni miifee. Minuumɛi lɛ, ekomɛi je ŋwane lɛ. Mikɛɛ, nɔ ni ŋma miifee. Onɔ hu lɛ bo ofee. Ejaakɛ mina bo, bo ofeɔ. Hewɔ emii bashɛ he jogbaŋŋ because ena lɛ akɛ tsakemɔ ko ni ba. Shi tsakemɔ fɛɛ tsakemɔ kɛ eba, ebaa lɛ blɛoo mli. Shi ebaa lɛ gbɛi pii ni bei komɛi wɔbaasumɔ. Shi mitsui bɛ jɛmɛ. Shi nɔ ni esa ni matsu akɛ shi, nitsulɔ ni ahe bo akɛ obatsu, mitsu lɛ nakai pɛpɛɛpɛ. Dani okɛshi. Kɛyashi be ni mikɛshi. Ni anɔkwale mli, nɔ ni okɛɛ ohe akɛ otsu ni oha mɔ ko fe afii ekpaa, kɛ wɔkwɛ afii ni oye yɛ PKF kɛ afii ni oye yɛ Glyco, ema nakai nɔ fɛɛ nɔ pɛpɛɛpɛ. Beni eshɛ nakai be amli lɛ, mito Nigeria sɛɛ ba. Nibii pii ni mitsu yɛ PKF, awoɔ mi nyɔmɔ mlo daa nyɔɔŋ gbele, shi tamɔ nɛkɛ consultancy jobs nɛɛ, afee eko jogbaŋŋ yɛ mli. Adegbɛ akoli eko ni akɛha mi. Ni okɛfata enɛ he? Ni mikɛfata enɛ. Bɛ kɛ nyɔɔŋ gbo lɛ, onine nyɔŋma fɛɛ mɔ nɔ ko mli. Jeee ni nyɔɔŋ gbo, kɛ awo wɔ nyɔmɔ, muu nyɛ, kɛ ile bɔ ni wɔbaawie lɛ Ga mli, shi muu nyɛ percentage. Enɛ fɛɛ damɔ bɔ ni otsu nitsumɔ oha. Nakai. Kɛ yiŋtoo ni oto oyi, kɛ tsɔsemɔ ni ona kɛjɛ otsɛ Ataa ni fɔ bo dɛŋ. Yoo, yɛ Glyco sɛɛ, mɛni ba? Well, kɛ mishi Glyco, makɛɛ akɛ 31st December, 1st December, 1st January, ni ji Arabata nyɔɔŋ mli, miyɛ mli lɛ ntsɛ, mi office. Yɛ nyɔɔŋ kome mli. Ni tsɔɔ akɛ obua ohe naa momo yɛ oyiŋtoo ni oyɔɔ. Beni miyɔɔ PKF tɔŋŋ, no mli lɛ, kɛ nɔ miyahe, nɔ ni wɔtsɛɔ lɛ laptop nɛɛ miyahe eko, kɛ nɔ miyahe eko, shia lɛ, minyɛmimɛi komɛi kɛɛ, aloo ni wɔgbekɛbiiashi ahe shwɛmɔ nii aha wɔ, kpaako mba mihe nɔ. Ni nitsumɔ lɛ hu lɛ, mɛni kɛtsuɔ nii lɛ pii shishi akɛ otsu mɔ ko nitsumɔ, ni bo diɛŋtsɛ obaakɔ shika ni okɛyahe nɛkɛ nɔ ko ni okɛbawa nitsumɔ. Shi no mli lɛ, mileee nɔ ni mifeɔ. Nakai nibii lɛ ni mihehe lɛ nɔŋŋ ji nɔ ni mikɛje minitsumɔ shishi. Ni oshi Alabata nyɔɔŋ mli, enɔ nyɔɔŋ kome pɛpɛɛpɛ. Nakai. Aloo ni oshi December? Mishi December. Pɛpɛɛpɛ. Oji bo diɛŋtsɛ. Ofainɛ, mɛni ji onitsumɔ klɛŋklɛŋ ni ogbele? Object Consult. Ni wɔfeɔ akɔntaabuu enyɔ kɛ ŋaawoo kɛha nitsumɔ. Ni tsɔɔ akɛ shi hiŋmɛi gbelemɔ ni ona yɛ PKF, akɛ kɛ nyɛtee ni nyɛyakwɛ woji amli, emli bɛ fɛo, ni esa akɛ asaa mli, aloo nyɛsaa mli, dani nyɛsaa nyɛkwɛɔ mli, ni obaagbele nitsumɔ, no ji nitsumɔ ni ogbele, ni okɛtsɔseɔ mli. Afii enyiɛ ni wɔyɔɔ nɛɛ ni Object Consult eye? 2009, makɛɛ akɛ 2010 kɛbashi bianɛ. Afii 10. Afii 10. Ni Object Consult ni tsɔseɔ mli kɛtsɔɔ akɔntaabuu, ni akɔntaa wolo mli afee fɛfɛo, dani mli kwɛlɔi aba ni amɛbakwɛ. No mli oye afii enyiɛ? Ekolɛ afii 26. 20 years, afii 21 aloo enyɔ etɛ, oyɛ PKF. Afii ekpaa ni bafata he, aloo enumɔ kɛ fã. Yeah, I'll be in, yeah. Ni obaafee afii 26 aloo kpawo. Kpawo, yeah. Ogbele bo diɛŋtsɛ onitsumɔ. Nakai pɛpɛɛpɛ. Consultancy. Ni otsɔseɔ mli kɛha akɔntaabuu ni blɔfo tsɛɔ lɛ accountancy. Hallelujah. Yɛ heshibaa mli, afii 10 ni Object Consult eye ni etsɔseɔ mli yɛ akɔntaabuu amli lɛ, kɛ okɛ ohiɛ wo mli lɛ, aloo obaakɔ sɛɛ, mɛi enyiɛ otsɔse? Ebaanyɛ eshɛ 100 aloo ebaanyɛ eteke. Yɛ afii 10 mli. Aso kɛ mabi lɛ, nitsulɔi klɛŋklɛŋ ni okɛje Object Consult shishi, mɛi komɛi yɛ ni amɛmiitsu nii lolo? Amɛmiitsu nii lolo. Pii ji mɛi ni amɛmiitsu akɔntaabuu he nii lolo. Ni amɛna tsɔsemɔ kɛjɛ odɛŋ. Ni amɛna tsɔsemɔ kɛjɛ odɛŋ. Oyɛ bii krokomɛi yɛ oha nɛɛ mli ni otsɔse amɛ ni amɛyɛ gbɛhe yɛ maŋ Ghana nɛɛ? Miyɛ eko yɛ Bank of Ghana. Miyɛ eko yɛ, esumɔɔɔ ni matsɛtsɛ. Shi amɛyɛ hei pii. Ni ekomɛi ni ŋɔɔ minaa hu ji, mɛi fɛɛ ni mitsɔse lɛ, mitsɔse ekomɛi koni lɛ mikɛ lɛ fɛɛ ta skul tsu yɛ Oda Secondary School. Ni ji o classmate? Ni ji mi classmate. Mɛnɛ one of the big pharmaceutical companies, lɛ eji mɔ ni ta nɔ as wolo. Ona bo yɛ heshibaa mli, esa akɛ maba ni mikɛ nyɛ abakpɛtɛ ohe. Ejaakɛ kɛ mikwɛ miwala shihilɛ mli lɛ, srɔto yɔɔ nɔ mli kwraa. Wɔmiida Tsɛ Ofe shi akɛ edro wɔsusuma tamɔ nɛkɛ yɛ Ga Mashie, ni wɔhiɛ esɔ nɔ jogbaŋŋ. Bei pii lɛ kɛ eba lɛ akɛ atsi mɛi wuji, ataa hiɛ kpaa Ga nɔ. Shi wɔyɛ mɛi wuji ni odehe ji amɛ, ni amɛ diɛŋtsɛ amɛbɔ amɛhe mɔdɛŋ ni Nyɔŋmɔ lɛ hu ewo amɛnɔ yɛ heshibaa mli. Yɛ heshibaa mli, Don's Promotion. Ofainɛ, mɛɛ be ni ona nakai gbɛi Don? Yeah, mina gbɛi dani mibabɔi boxing nɛɛ feemɔ, aloo boxing promotion nɛɛ feemɔ. Eji nɔ ko ni mikusum ni mifeɔ every gbi klɛŋklɛŋ ni ji Arabata be nyɔɔŋ ni mifeɔ. Wɔtsutsu sini nɛɛ eko, mifɔ kwɛmɔ, ni wɔtsɛɔ lɛ The Godfather. Wɔ no mifɔ kwɛmɔ ni mi-encourage aloo misumɔɔ ni minanemɛi hu akwɛ. Shi esɛɛ jɛkɛ naakpa, hewɔ bɛ kɛ obɔi kwɛmɔ, obaaye gbi kome yɛ he, kɛ okɛgbe naa. Hewɔ bei pii lɛ, nakai gbi lɛ mijeee kpo. Ni ji gbi klɛŋklɛŋ ni yɔɔ Arabata nyɔɔŋ mli. Mikɛkwɛɔ nakai sini. Ni mikwɛɔ ejaakɛ ŋaawoo pii yɛ mli kɛha bɔ ni akɛ mɔ tsuɔ nii, kɛha bɔ ni akɛ mɔ shinaa, kɛ nɔ fɛɛ nɔ. No hewɔ ni mikwɛɔ. Ni aba lɛ akɛ shi ni minanemɛi bɔi kwɛmɔ, amɛna akɛ mɛni nyiɛ sini lɛ hiɛ kome, atsɛɔ lɛ Michael Corleone. Hewɔ bɛ amɛkɛbabɔi nitsɛmɔ, Don Michael Corleone. Ebatsɔ agbɛnɛ Don, so far ba Don. Wɔnanemɛi ni ebɔle bo aloo ni amɛkɛ bo fɔ niimɔ aloo amɛkɛ bo nyiɛɔ ji mɛi ni ha bo nɛkɛ gbɛi Don nɛɛ. Shi kɛ okwɛ ona akɛ gbɛi sa bo. Ekomɛi sa, ekomɛi sa. Ekomɛi sa bo, ekomɛi. Kɛ okwɛ subaŋ ni ji ekpo, eko sa. Tamɔ subaŋ tamɔ. Oo, akɛ efee nɔ fɛɛ nɔ ko ni weku ama shi, ni ji amɛ weku lɛ ama shi. Efee nɔ fɛɛ nɔ hu ni weku nitsumɔ ama shi, ni eshwere ni eya nɔ. Lɛ yinɔ weku lɛ nyɛ ama shi, ni eshwere ni etee jogbaŋŋ. Nakai gbɛi lɛ yɔɔ wala shihilɛ mli, yɔɔ nifeemɔ mli. Nakai pɛpɛɛpɛ. Nɔ ni esaaa bo lɛ. Yɛ sini lɛ mli. Yɛ sini lɛ mli. Esha body. Tamɔ mɛni body nɛkɛ? Efee nɔ fɛɛ nɔ ni, ekolɛ, no ji nɔ ni ha, no ji eshigbeemɔ. Akɛ, kɛ bo ji mɔ ko ni obaagba weku lɛ naa aloo obaafee, belɛ ebaajie bo yɛ jɛi. Etaoɔ naagba. Kɛ efee eko aahu ni ena akɛ, ekɛ bo baawie, ekɛ bo baafee nɔ fɛɛ nɔ. Koni toiŋjɔlɛ aba. Shi kɛ oha ni toiŋjɔlɛ aba lɛ faŋŋ, ekɛɛ. No lɛ bɔ gbɛfaŋ gbɛ. Nda. Akpale bo po. Nda. Kɛjɛ nɔ. Nakai pɛpɛɛpɛ. Ode Yesu bɛ nakai. Nda. Object Consult ena afii 10. Afii 2 dɔŋŋ promotion eye. Ni mɛni hewɔ boxing? Anɔkwale kɛji mibatsɔɔ nɔ ni mitsɔɔ ŋmɛnɛ, ekolɛ nakai gbɛi ji nɔ ni maje. Shi kɛ obaakɔ akotoku. Shi kɛ makɔ. No catch lɛ. Ma catch lɛ. Osumɔɔ loo ole feemɔ? Biɛ nɛɛ lɛ, miyɛ miishɛɛ waa, ejaakɛ shi mishɛɛ bu ko fioo. Ole feemɔ waa. Yɛ akotoku kpaa mli. Nakai pɛpɛɛpɛ. Wɔdalɛ mli, mihiɛ jɔɔ fioo. Ni eyafee akɛ minyɛmimɛi fɛɛ yafee mɛi ni dara fe. Ni misumɔɔ ni kɛ no mli nɔ kpaa mli, misumɔɔ ni kɛ nɔ ko lɛ mikɛ amɛ ama shi. Kɛ oyi mi diɛŋtsɛ mikɛ bo baama shi. Yoo, kwɛlɔ ni kwɛɔ wɔ Eastbourne Online TV, Facebook, Instagram kɛ YouTube. Nyɛhaa ni ehi anyɛ adafitswaa mli akɛ, odehe ni moŋ. Shi ekpaŋ wɔ jogbaŋŋ. Bei pii lɛ kɛ mɔ le bɔ ni oyɔɔ, kɛ ekɛ bo baafee nii, ekwɛɛɛ bɔ ni efeɔ lɛ. Ni wɔ, amɛna nɛkɛ shɛmɔ wiemɔ nɛɛ ni amɛkɛwo amɛ ajina. Mikɛwo jina mli. Oh, honorable, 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 oh, he's a gentleman. Shi atsulɛ lɛ oyɛ. Ni oha, ona suɔmɔ kɛha Akotoku Fɔŋ. Nakai pɛpɛɛpɛ, eyafee akɛ shi kɛjɛ Italia 91 kwɛ no mli Ga, efee mi akɛ wɔtswa bɔɔl tsɔ. Eyafee akokotu lɛ pii, fee bɔɔl tswaa. Ekolɛ wɔkpa school, wɔbaaya ŋshɔ naa ni okɛ obaanyɛ mli kɛ mɔ manyɛ ko, kɛkɛ wɔkwɛ jɛmɛ. Enɛɛmɛi nyɛmɛi komɛi sumɔɔɔ yɛ wɔhe. Shi no mli. Nakai abɔ. Ŋmɛnɛŋmɛnɛ, efɔlɔi pii kɛ amɛbii yaa ni atsɔ amɛ akokotu. Ejaakɛ ekolɛ wɔ ni wɔnaa lɛ, aloo mɛi komɛi ni naa lɛ ni gbonyo. Shi akokotu mli lɛ, obaanyɛ ona nɔ ni atsɛɔ lɛ discipline. Obi tɛmɔ, eji nɔ ko ni okɛbɔlɔ kpaa ni ehaa bo gbɔmɔ adesa ona hewalɛ ko. Hewɔ eji nɔ ko ni. Dons Promotion eye afii enyiɛ? Wɔje Dons Promotion shishi 2018. Yɛ heshibaa mli, promotions enyiɛ ni etee nɔ, boxers enyiɛ ni etsɔ? Boxers lɛ pii, pii ji mɛi ni amɛtsɔ, mɛi ni jɛ maŋsɛɛ kɛ mɛi ni yɔɔ biɛ lɛ pii. I think wɔfee two major events. Ji nɔ ni wɔfee, solo, bibii, bibii. Shi dani wɔbaafee no diɛŋtsɛ, no mli lɛ mihɔse momo, ni ekolɛ atswɛlɛi komɛi ni nyɛnaa nɔ fɛɛ, tsu nɛɛ mli nɔ wɔfimɔ nakai atswɛlɛi ji fɛɛ. Yɛ adabraka he ni wɔta ni wɔbaa sane nɛɛ. Yoo, aso kɛji kwɛlɔ ale, mɛɛ promotion pɔtɛɛ ji nɔ ni Dons Promotion e-promote yɛ Ghana nɛɛ, ni jeee Ghananyo pɛ, shi maŋsɛɛbii fata he? Oh, I think akɛ wɔji the first ni wɔfee Muay Thai, ni ji yei ni kɛ amɛniji, kɛ amɛnaji nɔ. Mɛi jɛ Italy kɛ Switzerland ni kɛba, ni amɛba nɔ yɛ biɛ nɛɛ. Kɛ wɔfee WBC Silver ni Aliu Lasisi kɛ another boxer lɛ hu ji mɔ nɛɛ ni ejɛ, amɛba nɔ. Nakai bout lɛ nɔ nɔŋŋ hu lɛ, wɔna another Russian ni ejɔɔmɔ eje egbɛi nɔ fioo, lɛ hu eba nɔ yɛ bout lɛ nɔ. Dani wɔfee wɔ Africa WBO enyɔ ewo nɔ, ni ji middleweight kɛ super lightweight, lɛ hu ewo nɔ. Kɛ wɔ nɔ ni wɔtsɛɔ lɛ championship, yɛ national championship enyɔ, dani contest hu tamɔ enyɔ. Wɔ first promotion ni wɔfee, it was very packed, efa nɛɛ wa. Kɛjɛ no sɛɛ hu lɛ, wɔbafee eko yɛ La Palm, ni ji, no hu lɛ, no dromɔ naa wɔna IBO International, Nigeria ni eba Blaga, aloo eba Blaga Ghana, Felix Williams, ekɛ Nigerian, ekɛ Filipino ni ba nɔ. Shi flight sane wɔ tsake, wɔfee lɛ akɛ ekɛ Nigerian nɔ, shi lɛ etsɔ ehe Ghanaian, ya, ni ji Felix Williams. No nɔŋŋ nɔ wɔsaa wɔnɔ African middleweight hu yɛ nɔ, kɛ other championships. Yoo, nɛkɛ nifeemɔ ni tee nɔ yɛ La Palm nɛɛ, etsɛko tsɔ. Shi wɔna yɛ woji amli ni tsɔɔ akɛ shi nɔ ko tamɔ nakai yaa nɔ. Mɛni ji yiŋtoo ni yɔɔ sɛɛ? Wɔfee ni wɔkɛmiikwɛ nɔ ko. Efeɔ mi akɛ ni wɔfee klɛŋklɛŋ nɔ, mina akɛ dani wɔkɛ wɔhe baawo mli, wɔle akɛ shika bɛ mli. Shi wɔmiifee ni wɔkɛwa wɔ hu wɔmaŋ ni ji Ga. Ejaakɛ no ji nɔ ni wɔnyɛmimɛi pii lɛ amɛle. Ni ji amɛkɔ no hu akɛ amɛnine naa nitsumɔ. Wɔfee akɛ, bɛ wɔkɛba, ni wɔkɛbawa. Shi kɛ wɔbaanyɛ wɔwa nɔ jogbaŋŋ hu lɛ, esa ni wɔnyɛ wɔfee lɛ jogbaŋŋ, ni sɛɛnamɔ aba, ni wɔnyɛ wɔkɛwa amɛ nɔ. Kɛ sɛɛnamɔ bahe, wɔbaafee kɛbashɛ he ko, ni wɔbaakpa. Hewɔ, mibakwɛ nɔ ni hewɔ ni he ko maa nɔ, afeɔ jogbaŋŋ ni shika baa. Ni mina akɛ nɔ ni wɔtsɛɔ lɛ television nɛ, amɛheɔ. Ni amɛpayɔ shika jogbaŋŋ. Wɔnuɔ he ni awie pay per view, pay per view. Ni ji maŋsɛɛ nɔ. Ni ji maŋsɛɛ nɔ. Hewɔ mɛni hewɔ ni biɛ nɛɛ lɛ wɔnyɛɛɛ wɔfee? Kɛ wɔbaanyɛ wɔfee lɛ, belɛ esa ni wɔnyɛ wɔle akɛ ani mɛi yɛ he suɔmɔ akɛ amɛbaakwɛ wɔmaŋ nɛɛ boxing. Kɛ mɛi sumɔɔɔ akootu lɛ kwɛmɔ, aloo amɛsumɔɔɔ ni amɛbaakwɛ yɛ TV nɔ, belɛ ehiaaa ni wɔgbaa wɔhe naa ni wɔfeɔ. Mɛni baa ni wɔna, ja wɔ diɛŋtsɛ wɔfee wɔnɔ fɛɛ. Ni kɛ otee oyatsɛ television station lɛ, ebaakɛɛ, ebaajie. Ni wɔna mɛi ni kwɛ, kɛ mɛi ni kwɛɛɛ. Hewɔ wɔfee wɔyi akɛ, bɛ nɛkɛ Facebook ni eba nɛɛ, aloo nɔ ni wɔtsɛɔ lɛ streaming nɛɛ, wɔbaafee eko. No nɛkɛ wɔbaanyɛ wɔna mɛi abɔ, kɛ he ni amɛkwɛɔ kɛjɛɔ, kɛ amɛwiemɔi ni amɛbaawie. Wɔbaana akɛ mɛi yɛ he miishɛɛ, kɛ aloo mɛi bɛ he miishɛɛ. Efeɔ mi akɛ wɔbaafee, wɔtswa adafi ko, wɔkɛwo wolo ko nɔ. Wɔŋma wɔkɛɛ mɔ ko akɛ wɔbaa stream. Shi gbi lɛ ni afee lɛ, wɔna mɛi over 30,000 all around the world ni kwɛ. Sɛɛ mli lɛ, wɔbana mɛi tamɔ 53,000. Mikwɛko bianɛ he ni eshɛ ni amɛ fɛɛ amɛkwɛ. Mina akɛ bɛ nɔ ko ni mɛi sumɔɔ. No sɛɛ hu mɛi pii tswa wɔ yɛ he. Mɛi tswa wɔ lolo lolo. Wɔna akɛ, kɛ wɔnyɛ wɔfee lɛ jogbaŋŋ, wɔbaanyɛ wɔtsɔ maŋ nɛɛ, aloo wɔ Ga nɛɛ, Las Vegas of Ghana. Koni majianɔbii lɛ hu akwɛ. Nakai. Ni wɔna pay per view nɛɛ. Jeee no pɛ. Mɛi pii baanyiɛ wɔ boxing sɛɛ, ni amɛkɛbaakwɛ wɔmaŋ mli fɛo nii, ni wɔtsɛɔ lɛ tourism. Mɛi pii ni yaa maŋsɛɛ aloo Las Vegas, Nevada, ni amɛyakwɛɔ, amɛyakwɛɛɛ boxing lɛ pɛ. Shi nibii krokomɛi ni yɔɔ jɛmɛ, no hu amɛkɛyawoɔ mli ni amɛkwɛɔ. Anɔkwale. Hewɔ kɛ wɔfee lɛ jogbaŋŋ yɛ maŋ nɛɛ mli, ebaaye ebua wɔ fɛɛ. Tswa akɛ gbii enyɔ mli, mɛi 53,000 ekwɛ yɛ Facebook. Ni jeee ni amɛkwɛ pɛ. Amɛha. Be ni eyaa nɔ, amɛgba he sane, kɛjɛ Congo, kɛjɛ South Africa, kɛjɛ US, kɛjɛ mɔ fɛɛ naa he miishɛɛ jogbaŋŋ. Shi ba mi kɛ mɔ ko miikwɛ Eastbourne Online TV ni esumɔɔ akɛ ekwɛ nɛkɛ nifeemɔ ni yaa nɔ kpaa mli nɛɛ, nɛgbɛ eنا he ni ekwɛ? Ebaana yɛ wɔ Facebook page lɛ nɔ, ni ji Dons Promotion. Dons Promotion Facebook. Ebakwɛ. Wɔyɛ numɔ wɔyɛ akɛ shi afi kroko nɛkɛ nifeemɔ nɛɛ baaya nɔ, Dons Promotion baafɔ nine etsɛ Eastbourne Online TV. Be ni okɛŋmɛ Dons Promotion lɛ, eka Eastbourne Online TV hu ni akwɛ yɛ naanyobɔɔ kpakpa nɔ. Naagbee bai kwraa. Shidaa Kristo. Yoo, Object Consult, Dons Promotion. Aso nitsumɔ kroko ko ka ohiɛ akɛ okɛfata nɛkɛ nitsumɔ nɛɛ? Wɔkɛ enyɔ efata he. Ekome yɛ afi nɛɛ nɔŋŋ wɔkɛfata he. Efeɔ mi akɛ kpaako ebaaje kpo jogbaŋŋ. Wɔkɛ Object Properties wɔkɛfata he. Shi no lɛ, wɔkɛfata he nɛɛ fɛɛ, I think akɛ afii etɛ ni wɔya, ni ji afii ejwɛ ni wɔya. Shi kɛjɛ hela nɛɛ sɛɛ ni batswa wɔjo nɛɛ, wɔkɛ eko fata he, which is Don Spices. Yoo, Object Properties, Don's Spices, Don's Promotion, Object Consult. And so wɔnyɛ akɛɛ akɛ shi Don's Group of Companies ji nɔ ni wɔna yɛ Ga Mashie nɛɛ kɛtsɔ wɔnyɛmi yoo Nii Yaboi Annan nɔ. Object Properties, mɛni ji nɔ ni nyɛfeɔ? Akɔntaabuu ji nɔ ni wɔfeɔ. Kɛ companies ni wɔ advise amɛ, aloo wɔwo amɛ naa yɛ gbɛi pii anɔ. Don's Spices. Ekolɛ dani obaaya maha bo eko. Yoo, nanemɛi ni kwɛɔ mi yɛ Eastbourne Online TV, kɛ aha mi mɔ ko akatswa mi. Akɛ ena nɛɛ aha mi ni ewɔ, etswa mi, enɛ ŋkɔ be to nɛ mɔ ko akatswa mi. Wɔkaseɔ nibii pii ni taflatsɛ wɔkɛtsuɔ nii. Hewɔ enɛ yafee akɛ shi be mli ni lockdown lɛ ba, miyɔse nibii komɛi ni mikɛ, wɔbaanyɛ ni wɔtsake bɔ ni nakai nibii lɛ yaa lɛ wɔha. Efeɔ akɛ shi nɛkɛ wɔshitɔ naa gbɛlɛ kɛ nibii nɛɛ fɛɛ, afutuɔ lɛ babaoo. Ni kɛ maŋ nɛɛ mli lɛ, obaatsu nakai nɔ ko lɛ, belɛ mɔ fɛɛ mɔ naa lɛ akɛ shi esa akɛ oyagbele bo diɛŋtsɛ o-factory. Ni mɔ fɛɛ mɔ ni ekase akɔntaabuu mli, finance, economics aloo nɔ ko lɛ, ele nɔ ko ni wɔtsɛɔ lɛ buy or produce decision. Shi maŋ nɛɛ mli wɔkɛtsuɔ nii. Hewɔ osusumɔ ji akɛ, kɛ mafee nɔ ko ni yaa tsɔne mli lɛ, aloo etsɔɔ tsɔne mli lɛ, belɛ esa ni mafee factory mama shi ni tsɔne yɛ mli. Dabi. Obaanyɛ ni mɔ ko hu ni eyɛ tsɔne lɛ eko momo ni ekɛfee production lɛ, obaanyɛ ni okɛ lɛ aya kpaa kome koni lɛ e-produce eha bo ni bo omɔ. Hewɔ bo onyiɛ jwɛŋmɔ, bo onyiɛ yitoo lɛ, bo onyiɛ nifeemɔ, shi okɛ mɔ ko baaya kpaa, aloo okɛ lɛ baatsa kpaa, kɛkɛ nyɛfee. Enɔ yɛ mli, onɔ yɛ mli, kɛkɛ wɔshwere nɔ. Yoo, wɔtsɛ Nii Yaboi Annan. Yɛ heshibaa mli, wɔgba sane saŋŋ kɛtsɔ he ni otee skul yɛ. Wɔgba onyɛ awo sane, wɔtsɛ Ataa sane eba mli, he ni otsu nii yɛ, PKF. Wɔgba he ni otsu nii ekoŋŋ lɛ hu yɛ, ni ji Glyco. Ogbele bo diɛŋtsɛ onitsumɔ ni wɔyɔɔ nɛɛ, be nitsumɔ ejwɛ ji nɔ ni ogbele. Wɔkɛ jɛmɛ akpasa shi. Be sa nɛɛ, aloo baafee be fioo nɛɛ, minu ohe yɛ Odododiodioo ni kulɛ oyiŋtoo ni oyɔɔ kɛha Odododiodioo Jako kpokpaa nɔ, ojie lɛ kpo otsɔɔ akɛ MP. Mɛni ba ni shi kome nɔ politics? Ejaakɛ wɔle akɛ wɔmaŋ nɛɛ mli, kɛ wɔkwɛ susumai tamɔ nyɛ, wɔkɛɔ yɛ wɔtsui mli akɛ shi politics esaaa nyɛ yɛ mɛi anaa wiemɔi. Kɛ mawie anɔkwale, bei komɛi jɛmɔi kɛ wiemɔ sha srɔtoi nɛkɛ nifeemɔ nɛɛ sɛɛ. Shi enɔ jɛ kɛ enɔ bashɛ yɛ wala shihilɛ nɛɛ mli. Mɛni hewɔ maŋ sane? Kɛ maye, maha hetoo, makɛɛ, kɛ wɔ wɔfee lɛ, namɛi baafee? Efeɔ mi akɛ 2015, 2016 nɛɛ, kɛ he bawo mi jogbaŋŋ. Shi before that lɛ, wɔhɔ sɛɛ ni wɔpia. Efeɔ mi akɛ 2008 ji be mli ni wɔ onyɛ awo ni etsɔ esɛɛ. Ni ji then Minister of Fisheries, ni ebatsɔ Minister of Gender and Women Affairs, Mrs. Gladys Asmah. Ha mi shia akɛ etao ni mikɛ lɛ yawo politics. Shi no mli lɛ mikɛɛ lɛ akɛ daabi. Ejaakɛ no mli lɛ, minyiɛ bii ni miikwɛ, aloo minyiɛ abifao ni miikwɛ, ni ji minitsumɔ. Nɛ, shi ekolɛ lɛ hu ena nɔ ko yɛ mli. No hewɔ ni ekɛɛ mibafata he. Be ni mikɛ mihiɛ bawo mli jogbaŋŋ ji late 2015 to 2016 ni mikɛ mihe bawo mli jogbaŋŋ. Mikɛ mihe wo mli, ni mikɛ mihe wo mli yɛ Ga, ejaakɛ jɛi mijɛ. Mikɛ mihe wo mli hu ni shishi ji akɛ, kɛ mikwɛ bɔ ni wɔfeɔ wɔmaŋ kɛ wɔjaku he sane yɛ maŋ nɛɛ mli lɛ, misusumɔ ji akɛ, esa ni wɔnyɛ wɔtsake hiɛ fioo, ni enyɛ ewa mɛi pii fe bɔ ni enyɛ ewa. Bɛ no hewɔ ni mikɛ mihe bawo mli. Shi wɔya nɔ ni ebala akɛ bɛ esa ni, kɛ okɛ ohe wo mli lɛ, sisa ni eye lɛ nyɔŋlɔ. Hewɔ, dani no baaba, mɛi pii ji mɛi ni etsi misɛɛ akɛ mi lɛ mitsɛ mikɛ mihe aba, mikɛ mihe aba hiɛ jogbaŋŋ. Shi no mli fɛɛ mikɛ miyitso ha amɛ. Shi tamɔ bɔ ni otsɔ hiɛ ni owie, jɛmɔ kɛ nibii nɛɛ nɔ. Ni gbɔmɔ ni mikɛɛ akɛ miba madamɔ shi, akɛ kɛ osumɔɔ ba ni wɔkwɛ. Jɛmɔ lɛ babaoo. Ni kɛ okɛɛ Ganyo akɛ ba ni wɔkwɛ bɛ, otao odɛ lɛ, hewɔ okpale shi okwɛ. Okpale shi okwɛ. Hewɔ mɔ ba ni wɔkwɛ. Koni nɔ ni ji ni. Kɛ wɔ fɛɛ wɔna. No wiemɔ ba ni wɔkwɛ bɛ. Fita, eyafee kã wiemɔ ha bo. Eyafee kã wiemɔ waa ha mi. Ni obo jɛmɔ ni nyiɛ sɛɛ. Daabi. Ba ni wɔkwɛ, mɛni akwɛ? Ah, no hewɔ ni mitee miyakwɛ. Mɛni oyakwɛ, ni mɛni ona? Miyakwɛ ni mina nibii pii. Ekomɛi kɛha wɔshwɛ nɔyaa, ekolɛ wɔbaatsi mɔ nɔ. Anɔkwale. Bianɛ. Ekolɛ be kroko mli lɛ, wɔbaanyɛ ni wɔkɛfee tsɔsemɔ wiemɔ eha wɔ fɛɛ wɔhe. Shi bianɛ lɛ wɔbaaha he mama. Ekomɛi hu hiɔ wiemɔ. Eji akɛ shi wɔfeɔ politics aloo maŋkuramɔ sane lɛ, jeee mɔ kome nɔ. Jeee mɔ ko gboshinii. Wɔ fɛɛ wɔbabla he be ni esa ni wɔbla he, kɛ eho, eho. Shi eyafee akɛ wɔ Ga sateŋ, wɔteŋ mɛi komɛi wɔtsɔ nii lɛ tamɔ wɔgboshinii. Kɛ ebɛ, bɛ fɛɛ akɛ wɔnyɛŋ wɔhi shi dɔŋŋ. Mɔ fɛɛ mɔ le akɛ shi abaanyɛ ni wɔkɛ nɛkɛ politics nɛɛ awa mɛi pii fe bɔ ni mikome too manyɛ mawa mɛi pii. Ni eji jwɛŋmɔ tsɔɔmɔ. Ekolɛ mikɛ atsɔ lɛ nɛkɛ, bo hu okɛ atsɔ nɛkɛ. Mɛi abɔ ni baakɛɛ atsɔ he ni mikɛɛ atsɔ, no baaha ni akɛ mi nɔ aya, aloo no baaha ni akɛ onɔ aya. Mikpaa shi akɛ shi esa akɛ politics lɛ odehe anitsumɔ ni. Jeee tamɔ bɔ ni wɔweleɔ maŋtsɛmɛi, nakai ji politics. Politics awoɔ bo ni obasumɔ mɔ fɛɛ mɔ ni sumɔɔ, esa ni okase nɔ ko jogbaŋŋ ni akɛsumɔ maŋ. Wɔkɛɛ bo diɛŋtsɛ onyɛko osumɔ ohe. Onyɛko osumɔ oweku. Onyɛko osumɔ oakutso mli. Obɛ hegbɛ ni okɛ ohe badamɔ shi akɛ shi obaasumɔ maŋ fɛɛ. Nakai ji osusumɔ. Nakai ji osusumɔ. Ewɔ ŋkɛ he bawo mi. Efeɔ mi akɛ eshwɛ nyɔɔŋ kome kɛ ji nyɔɔŋ, eshɛ nyɔɔŋ kome, I think 1.5 months eshwɛ ni ŋkɛ he wo nɔ. Yɛ tsu nɛɛ mli nɔ, oblahii komɛi fɛɛ amɛto akɛ shi amɛbaaŋma lɛta amɛha mi. Amɛŋma ŋkɛ nine wo shishi. Ni amɛteŋ mɛi komɛi kɛ amɛ diɛŋtsɛ amɛnine wo shishi. Yɛ ogbɛfaŋ gbɛ? Yɛ migbɛfaŋ, ni amɛ. No ole he ko? Dabi. Ni amɛkɛŋmɛ nɔ ni wɔtsɛɔ lɛ social media nɛɛ. Jɛmɛ mli oyafee fɛo kwraa. Ewɔ, no ha ni, no wo mi ekãa ni kɛɛ oo, kɛ nakai mli ni lɛ, koni ana akɛ jeee mɔ kome gboshinii ni lɛ, bɛ maya. Ni mitee hu ni efee fɛo. Ni eshwɛ nyɔɔŋ kome kɛ otsi. Nakai pɛpɛɛpɛ. Amɛfee nɔ fɛɛ nɔ. Nɔ fɛɛ nɔ ni anyɛɔ afeɔ yɛ jeŋ amɛfee eko. Ni akɛtsi bo gbɛ kɛya shi naa. Ni akɛ mi tsi migbɛ. No kɛ anyɛ obadamɔ shi eko. Mi age nɛɛ nɔ hewɔ akɛ mimale yɛ mi old passport mli hewɔ miyakɔ no kɛba. No ji nɔ ni hewɔ ni akɛ disqualify. Onu mi, onako afii 58? Oo, ona. Miho he kwraa. Ejaakɛ yɛ Deloitte. Yɛ Deloitte kɛ PKF. Deloitte. Yeah, exactly. Ni amɛtsi ta akɛ ofii lɛ, enyɛɛɛ eha bo nitsumɔ. Ni eba lɛ politics yɛ sɔɔmɔ kɛha maŋ nitsumɔ lɛ hu lɛ, atsi nɛkɛ nifeemɔ nɛɛ ta. Shi nɔ nɛɛ ko dani ewo egbee. Daabi, ewo egbee. Ejaakɛ ni otsɛ mi akɛ miba ni obi, ota midaa ni obi mi sane, okɛɛ mikɛ mi current passport aba. Hewɔ mikɛ mi current passport miiba. Mile akɛ abiɔ, ni abiɔ passport ni oŋmɛɛ he. Hewɔ amɛna akɛ bɛ ekolɛ mifii lɛ, anɔkwale nɔ yɛ emumɔ lɛ mli. Ni wɔshi oŋmɛ shi. Ni shi ŋmɛ shi ni amale yɛ ehe. Bɔ ni Ghana politics yɔɔ, yɛ owiemɔ mli oji mɔ ko ni osumɔɔ amale. Osumɔɔ anɔkwale. Bɔ ni wiemɔ yɔɔ lɛ, nakai ji bɔ ni owieɔ lɛ. Nakai pɛpɛɛpɛ. Ani Osu nɛɛ ebaawa bo yɛ politics mli, ejaakɛ shi wɔnu shishi akɛ wɔsumɔɔɔ mɛi ni wieɔ anɔkwale. Ni efee akɛ wɔhe wɔwo mli, no hewɔ ni enyɛɛɛ eya nɔ. Shi kɛji wɔteŋ mɛi pii wɔbaawie anɔkwale, wɔbaadamɔ anɔkwale nɔ, no wɔkɛbaafee politics. Efeɔ mi akɛ wɔbaaya hiɛ waa yɛ maŋ nɛɛ mli. Kɛ nyɛ ŋkɛɛ party A efeee nɔ jogbaŋŋ, ni ŋmɛnɛ mi diɛŋtsɛ nɔ hu mifee nakai nɔŋŋ, esa akɛ matsake minaa. Kɛ mitsake minaa pɛ, belɛ mitsɔ amale nɔ. Minyɛŋ matsake minaa. He ni Nyɔŋmɔ kɛ mi bashɛ nɛɛ, minyɛŋ mamale maha political party. Kɛ wɔ fɛɛ wɔkɛ anɔkwale baatsu nii, Gamɛi wɔyɔɔ akɛ kɛ obi enyɛ, bi efɔ. Awie. Wɔyaa ni wɔyaa nɛɛ, otaooo mɔ ko moŋ. Shi jeee ni otaooo lɛ ni onyɛ lɛ. Mijwɛŋmɔ kɛ misusumɔ ji, kuu ni midamɔ, amɛnifeemɔ ji nɔ ni mi misumɔɔ. Shi no etsɔɔɔ akɛ shi matsi mɔ efɔŋ nɔ, aloo mamale kɛbafa kuu he. Manyɛ mawie anɔkwale, ni madamɔ he ni midamɔɔ nɔ. Kɛ obaagba kuu lɛ naa, jeee ohe sane. Jeee sane. Aso, kɛji Tsɛ Ofe efee show lɛ dromɔ, ni nyɛmi nuu ni okɛ lɛ damɔ shi yɛ Odododiodioo yɛ NPP najiaŋ, yɛ MP sɛi he, kɛ dromɔ yafee nɔ ni ena sɛi, wɔsɛɛ afii ejwɛ, obaasumɔ akɛ oya nakai sɛi lɛ nɔ ekoŋŋ tamɔ oto he afi nɛɛ? Dabida. Dabida. Yɛ hesibaa mli, aso politician ji bo yɛ Ghana nɛɛ? Mɛni hewɔ dabida? Oo, kɛ Nyɔŋmɔ fee lɛ dromɔ ni ena, belɛ esa ni wɔsaa wɔkɛ another 4 years afata he eha lɛ ekoŋŋ. Koni lɛ nɔ aya. Koni lɛ nɔ aya. Kɛ mala akɛ shi oyɛ susumɔ komɛi ni okɛbapia lɛ akɛ nyɛmi ni okɛ lɛ fɛɛ yɔɔ kuu mli, aso onyɛŋ otsi obɛŋkɛ lɛ ni okɛha lɛ? Ebaajɛ shihilɛ mli ni wɔyɔɔ, ni manyɛ matsi mabɛŋkɛ lɛ, aloo lɛ hu ebaanyɛ etsi ebɛŋkɛ mi. Bei pii lɛ, nɔ ni blɔfo wieɔ akɛ, it takes two to tango. Ekolɛ mi misusumɔ ji matsi mabɛŋkɛ lɛ. Shi ekolɛ kɛ otsi obɛŋkɛ mɔ ko ni mɔ su ehe lɛ, onyɛŋ otsi obɛŋkɛ lɛ. Anɔkwale. Naagbee lɛ obaatsɔ amralo foi asane ni abaaye. Hewɔ onyɛŋ ni okɛɛ akɛ, ekolɛ mɔ po diɛŋtsɛ esumɔɔɔ osusumɔ kɛ onifeemɔ. Hewɔ ebaanyɛ esu ehe yɛ ohe. Wɔmaŋ kramɔ nifeemɔ ni ji politics lɛ, ehiaa akɛ shi otsi obɛŋkɛ mɔ ko dani oha ni ale nɔ ni ojwɛŋ, aloo nɔ ni bo hu osusumɔ kɔɔ. Shi bei pii kɛ ona nɔ ko lɛ, obaanyɛ okɔ wolo kɛ wɔ pen nɛɛ, ni oŋma, ni okɛwo adafitswaa, ni mɔ fɛɛ mɔ akane. Ekolɛ mɔ ni kɛ bo bɛ shihilɛ kpakpa po, ebaakane ni ebaana akɛ nɔ ni oŋma, nifeemɔ ni, ni esa ni wɔfee. Eyafeɔ akɛ shi wɔna politics lɛ akɛ bɛ wɔ adafitswaa kpãji anɔ pɛ ji he ni esa ni owie yɛ. Ni bianɛ wɔŋmaa nii tsɔ tamɔ bɔ ni blema bii lɛ po ŋmaa nii. Ni bianɛ moŋ ji be ni misusuɔ akɛ esa ni wɔnyɛ wɔŋma nii jogbaŋŋ. Ekolɛ mɛi hu nyɛɛɛ aŋma jogbaŋŋ, ejaakɛ kɛ oŋma pɛ, soro gbɛi ni akɛbaaha bo. Kɛ oŋma ni eyaŋɔɔɔ mɔ ko naa pɛ, soro gbɛi ni akɛbaaha bo, Confucianist, nɛkɛ, ofutu ma jwɛŋmɔ. Aha. Shi nɔ ni misusuɔ yɛ niŋmaa he ji, obaanyɛ owie nɔ ko, obaanyɛ ojwɛŋ nɔ ko he. Shi kɛ okɛɛ okɔ wolo, ni okɛ tso tsɔnu ni okɛbaaŋma pɛ, soro bɔ ni ojwɛŋɔ nii lɛ. Ni nɔ ni ŋɔɔ yɛ niŋmaa mli waa ji, oŋma nii ni ŋmɛnɛ mɛi heee ewooo mli, ni wɔ mɛi baakɔ ni amɛkɛɛ akɛ ewie. Yoo, tsɛ ni wɔkɛ lɛ gba sane ŋmɛnɛ gbɛkɛ Ju yɛ adabakrɛ nɛɛ mli ji Mister Michael Nii Yaboi Annan, CEO of Dons Group of Companies. Nakai matsɛ lɛ, ejaakɛ nitsumɔ yɛ slot ejwɛ. Ni Don ji nɔ ni kɛ atsi ta, ni eha mɛi fɛɛ yɔseɔ mɔ pɔtɛɛ ni atsi ta yɛ wiemɔ mli nɛɛ. Yɛ heshibaa mli wɔwie owala he kɛtsɔ amralo he nitsumɔ ni ji politics. Wɔkwɛ oskul yaa mli. Yɛ ŋmlɛtswaa koko mli wɔkwɛ bo diɛŋtsɛ owala shihilɛ mli akɛ Mister Michael Nii Yaboi Annan. Aso, mɛni niyenii ji nɔ ni osumɔɔ waa? Enɛ lɛ kɛ sane ba yi. Wɔ gari nɛɛ, kɛ sikli ni ŋkɛtee fa yɛ mli waa. CEO lɛ. Eni ni esumɔɔ waa. Kɛ oha mi lɛ, no mli naa. Ejeee nihoomɔ nii, kulɛ mibi akɛ namɔ ho aha bo. Nihoomɔ nii ni, jeee no ji klɛŋklɛŋ nɔ ni misumɔɔ, shi ebashɛ be ko lɛ mibasumɔ waa, ejaakɛ mitsɛ Ataa baakɛɛ bɔ fɛɛ bɔ ni ji lɛ miiho. Kɛ wɔ fɛɛ wɔyɛ shia, ebaakɛɛ miiho, ejaakɛ kɛ miho lɛ ehaa ni shitɔ foɔ mi waa, ni maŋbii nɛɛ hu lɛ, misumɔɔ ni mikɛ no aho. Mikpeee loo tamɔ tsina kɛ nine. Jɔɔŋ loo. Jɔɔŋ loo, mikpeee. Ŋshɔŋ loo. Ŋshɔŋ loo pɛ ji nɔ ni mikpeɔ. Ehewɔ kɛ eshɛ ni no mli lɛ weekends ni abaakɛɛ obɛ, mikɛ minyɛ awo lɛ namɔ aho, ni abaafee elections. Miyeɔ kome ejaakɛ no haa ni shitɔ foɔ mi waa, be ni oyeɔ ogbɛi fɛɛ ho nɔ. Eji nɔ ni wɔfɔɔ lɛ tsɛmɔ jollof, jollof nɛ. Oye sawa. Miye sawa. Owo lolo. Be naa ni ele deka bɛ. Ehewɔ, minyɛɛɛ maho tsɔ. Bɛ lockdown ni mikɛho eko. Shi kɛji ona deka nɔ, aso mɔ ko hoɔ ohaa bo? Mihe fata. Yoo, wɔtsɛ, oyiwaladɔŋŋ akɛ ni wɔtsi wɔbɛŋkɛ bo lɛ, ohere wɔ awaawaa atuu ni okɛ wɔ egba sane pii kɛtsɔ nifeemɔ ni tso ji he ni ojɛ kɛ he ni obashɛ. Ŋmɛnɛ kɛ mɔ ko miikwɛ bo, aloo ena bo kɛjɛ shɔŋŋ, aloo ekpɛtɛ bo lɛ, esusuɔ akɛ shi gbi kome too ji gbi ni efee bo bɔ ni oji lɛ, shi owiemɔ tsɔɔ akɛ shi otsɔmɔ tsɔsemɔ mli, ni otsɔmɔ sɔɔmɔ mli, akɛ odehe bi tete po, dani ŋmɛnɛ obashɛ he ni obashɛ. Mɛni ji oteemɔŋ sane ni kɛ bo ebashɛ he ni oshɛ, bɔ ni afee ni oblahii kɛ oblayei ni miikwɛ wɔ yɛ Eastbourne Online TV, Facebook, Instagram kɛ YouTube, kɛfee nikasemɔ kɛha amɛwala? Heshibaa ni obaasumɔ fe bɔ ni maŋ hiɛ ka nɔ akɛ obaasumɔ. Nilee kɛ nikasemɔ kɛ naagbee nɔ fɔɔ fɛɛ ni obaahe Kristo oye, akɛ lɛ ji wɔhiɛkamɔ, wɔmɔnɔ ni lɛ ji wɔwalaherelɔ, lɛ ji wɔtso, wɔdɛŋ nyiɛmɔ ni. Kɛ ona nibii etɛ kɛ ejwɛ nɛɛ, feɔ mi akɛ no ji nɔ ni enyiɛ mi aahu kɛbashɛ he ni mishɛ nɛɛ. Mina shɔŋŋ nibii ejwɛ yɛ ohiɛ yɛ okpɔlɔ nɛɛ nɔ. Mina jata ni eyɛ hewalɛ jogbaŋŋ. Nakai. Oblayoo ko tsɛ nɔ, ewo shika jwiɛtɛi. Nakai. Ekwa shi hu ni ebi sɔlemɔ. Nakai. Mina shɔŋŋ nii ni etamɔ wɔ Nuŋtsɔ Yesu Kristo. Nakai. Agbɛnɛ kɛ oblayoo ko ni ebu fai ni ewo atade ni afee ashɔŋ nufu akɔɔble pɛtɛ ehiɛ tamɔ Farao. Nakai pɛpɛɛpɛ. Jata tamɔ bɔ ni obaakɛɛ lɛ akɛ, obaawie akɛ protector, but nɔ ni mabi bo ji, odamɔ jata hiɛ ni ekpɛ gbɛ ni? Tɛŋŋ afee tɛŋŋ, ŋshɔnaa gbɔmɔ ji mi. Kɛ efee mi akɛ mɔ ko baanyɛ adamɔ jata hiɛ ni ekpɛ emli. Kɛ otee nɛkɛ safaris nɛɛ aloo nɔ ko ni odamɔ shi, ni ohɔ glasses lɛ po, ni ekpɛ gbɛ amli, loo onyiɛ nɔ ko obaana. Gbeyei baamɔ bo. Gbeyei baamɔ bo. Wɔ-Nyɔŋmɔ yɛ wɔŋmalɛ mli lɛ, akɛ kooloo ko toɔ ehe. ni wɔtsɛɔ lɛ akɛ Lion of the Tribe of Judah. Anɔkwale. Ni tsɔɔ akɛ hewalɛ ko yɛ emli, hewalɛ ko yɛ esɛɛ. Ni kɛ ebo yɛ anɔkwale mli, nɔ fɛɛ nɔ ni yitoo fɛɛ yitoo ni onyiɛ, obaaŋmɛɛ. Nakai gbee, nakai bolɔmɔ, esa ni adesa fɛɛ ana eko. Ni kɛ obaabo ni mɔ ko baaŋmɛɛ nii ahe, aloo yitoo ko ni ebaaŋmɛɛ he, belɛ esa ni obo yɛ anɔkwale mli. Ni obo tamɔ jata. Ni obo tamɔ jata. Mina oblayoo ni shika eju ehe, shi eku ashi. Ni ekɛ enine enumɔ efata enumɔ he. Ni eye sɔlemɔ. Heshibaa. Ŋmɛnɛŋmɛnɛ kɛ wɔwo lace po, wɔnyɛɛɛ wɔku ashi, wɔkwɛ wɔ lace lɛ, wɔnyɛɛɛ wɔku ashi, wɔsɔle wɔha Nyɔŋmɔ. Shi lɛ ewo shika, ni kɛ obakwɛ shika fɛɛ ji nɔ ni ekɛba shi, ni ekɛ enane ekantoo ema shi. Eku ashi shika nɔ. Nakai. Yɛ heshibaa mli ni yɛ heshibaa. Bɔ fɛɛ bɔ ni obaana shika oha, esa ni onyɛ oba ohe shi. Esa ni ole bɔ ni akɛ kantoo maa shi. Mɔ ko tsa enɔ tamɔ wɔ Nuŋtsɔ Yesu Kristo. Nakai pɛpɛɛpɛ. Ebɛ sɛɛmɔtsolɛ nɔ. Bei pii lɛ wɔ Kristofoi lɛ, wɔsumɔɔ ni wɔkɛ lɛ awo sɛɛmɔtsolɛ nɔ. Shi eshi nɔ, ni no hewɔ ni wɔna wala hela. No hewɔ esa akɛ gbi fɛɛ gbi lɛ, wɔjɔɔ nɛkɛ yiwalaheremɔ ni Nakai. feemɔ ni tee nɔ yɛ sɛɛmɔtso lɛ nɔ. Nakai. Yɛ wɔ Nuŋtsɔ Yesu Kristo Nakai. kɛtsɔ adesa kpɔmɔ. Nakai. Mina oblayoo ko, etsa enɔ. Efeɔ mi akɛ oblanuu. Eyɛ fɛo tsɔ yɛ. Nakai, blema nikasemɔ amli lɛ wɔkɛɔ akɛ Pharaohs. Shi he ni enɛ jɛ yɛ Egypt lɛ, it is a tribe of knowledge and wisdom. Amɛkaseɔ nii waa. Blema nikasemɔ ko tsɔɔ akɛ shi wɔnyɛmimɛi Ayigbemɛi jɛmɛ amɛjɛ. Nɛkɛ Pharaoh akutso nɛɛ mli. Wɔ amɛle nii waa. Jɛmɛ ji he ni ajɛ ni afee the first surgery lɛ. Ni ji oba gbɔmɔ mli ni kɛ helatsamɔ ko lɛ ni okɛha lɛ. Okɛwo yɛ mli gbɛ. Mli gbɛ. Wɔ esa akɛ nikasemɔ, nilee, jwɛŋmɔ kpakpa, esa ni daa nɛɛ enyiɛ wɔhiɛ. Be ni oji okɔbli ni ma enyiɛ. Yoo, wɔtsɛ Mister Michael Nii Yaboi Annan, CEO, Dons Promotion, Object Consult, Object Properties and Dons Spices. Yɛ heshibaa mli, aso oyɛ mɛi komɛi ni obaasumɔ akɛ gbɛkɛ nɛɛ oŋa amɛ yɛ wɔshi ni wɔtara nɔ mli? Maŋa mifɔlɔi klɛŋklɛŋ. Minyɛ Awo yɛ Lartebiokorshie ni amɛ. Kɛ fɛɛ he ni mitsɛ Ataa yɔɔ, maŋa lɛ. Kɛkɛ maba miweku tso hu fɛɛ. Amɛ hu, mikɛ ŋamɔ baaha amɛ. Kɛ no sɛɛ, minanemɛi, mɛi ni kpɛtɛ mi, mɛi ni yɔɔ shɔŋŋ, mɛi ni sumɔɔ mi, kɛ mɛi ni sumɔɔ mi fɛɛ, amɛ hu mikɛ ŋamɔ baaha amɛ. Kɛ nɔ ni wɔkɛbaafo sɛɛ fɛɛ, wɔkɛ ŋamɔ ni ji fe, mli fe fɛɛ baaha wɔ Nuŋtsɔ Yesu Kristo. Yoo, tsɛ oyiwaladɔŋŋ akɛni otsi wɔbɛŋkɛ bo lɛ, ohere wɔ awaawaatuu ni okɛ wɔ egba sane babaoo. Eastbourne Online TV miiba jɔɔmɔ kɛjɛ odɛŋ ŋmɛlɛtswaa nɛɛ. Nyɔŋmɔ agbele nyɛmli. Abamli. Nyɔŋmɔ aha ni nyɛshwere. Abamli. Nyɔŋmɔ aha ni nyɛje fiji wuji. Abamli. Koni mɛi pii ajo foi abahɔ shishi. Amen. Ni amɛna hejɔɔmɔ, amɛna heshwelemɔ kɛ nɔyaa. Amen. Amen. Wɔtsɛ ni wɔkɛgba sane lɛ ji tsɛ ni wɔfɔɔ lɛ tsɔɔmɔ akɛ dɔŋŋ, ni egbɛi diɛŋtsɛ ni akɛtsɛɔ lɛ ji Mister Michael Nii Yaboi Anang, ni eji onukpa ni damɔ nitsumɔ srɔtoi ejwɛ naa, ekome ji Object Consult, ekome ji Dons Promotion, ekome ji Object Properties, ni ekome lɛ hu ji Dons Spices. Tsɛ, oyiwaladɔŋŋ, Tsɛ Ofe ajɔɔ bo ni eto bo. Akɛ ekɛ nɛkɛ susuma nɛɛ ebadro Ga Mashi, ni bii kɛ hɔi fɛɛ ena esɛɛ jogbaŋŋ. Ejaakɛ kɛ atsi otã yɛ Ga, mɛi babaoo ji mɛi ni le bo, ni mɛi babaoo ji mɛi ni yeɔ odase kɛtsɔɔ wamɔi srɔtoi ni onuɔ ohaa amɛ. Ŋaawoo wiemɔ ni tsɛ nɛɛ kɛha wɔ ji akɛ, esa akɛ shi wɔna agbee ni wɔbo tamɔ jata. Nɔ ni ji enyɔ, esa akɛ wɔna heshibaa akɛ oblahii kɛ oblayei. Agbɛnɛ lɛ hu esa akɛ wɔbɔ mɔdɛŋ akɛ shi wɔ Nuŋtsɔ Yesu Kristo yiwalaheremɔ eka wɔhiɛ daa nɛɛ, agbɛnɛ ni wɔtao nilee kɛ jwɛŋmɔ sɛɛgbɛ. No ji nɔ ni aye ebua wɔ akɛ abirifao aloo bii ni miiba omanye kɛwo amɛwala shihilɛ mli. Tsɛ, oyiwaladɔŋŋ, Nyɔŋmɔ ajɔɔ bo. Wɔmiida bo shi jogbaŋŋ. Yoo, Eastbourne Online TV ji station ni kɛ nɛkɛ nifeemɔ nɛɛ ebaa bo ni egbɛi ji akɛ He ni ojɛ kɛ he ni obashɛ yɛ wala shihilɛ nɛɛ mli. Tsɛ ni wɔkɛna sanegbaa gbɛkɛ naashi nɛɛ ji tsɛ ni wɔfɔɔ lɛ tsɔɔmɔ akɛ dɔŋŋ, ni egbɛi ji Mister Michael Nii Yaboi Anang. Tsɛ, oyiwaladɔŋŋ, wɔmiida bo shi, Nyɔŋmɔ ajɔɔ bo akɛ ni wɔtsi wɔbɛŋkɛ bo, ohere wɔ awa awa atuu, okɛ wɔ ena sanegbaa ni owo wɔ ŋaa babaoo. Ŋaa ekome ji akɛ shi esa akɛ wɔna su tamɔ jata ni ji the Lion of the Tribe of Judah, akɛ abirifao ni miiba nikasemɔ. Agbɛnɛ wɔna heshibaa, wɔna heshibaa yɛ nɔ fɛɛ nɔ ni wɔfeɔ mli. Esa akɛ wɔhiɛ lɛ hu ka yiwalaheremɔ nitsumɔ ni Tsɛ, wɔ Nuŋtsɔ Yesu Kristo tsu ha wɔ yɛ sɛŋmɔ tso lɛ nɔ, ni ekɛ yeli kɛ buamɔ ebaaha wɔ gbɔmɔtso kɛ wɔsusumai, ni wɔsɛɛ wɔbaana he ko ni wɔta. Esa akɛ wɔna nikasemɔ kɛ nilee lɛ hu kɛfata wɔjeŋ shihilɛ he akɛ bii ni miiba. Tsɛ, oyiwaladɔŋŋ, wɔkɔ nɛkɛ ŋaawoo nɛɛ ni wɔkɛwo wɔnifeemɔ amli. Tsɛmɛi kɛ nyɛmɛi ni damɔ nitsumɔ lɛ naa ji Owula kɛ Owula Ŋaa Lamptey yɛ English ablotsiri nii amli, Osɔfo Abraham Quay, Osɔfo Enoch Allotey, nyɛmi nuu Nii Ade. Tsɛmɛi nɛɛ kɛ nyɛ nɛɛ ji mɛi ni damɔ Eastbourne Online TV naa. Nyɔŋmɔ ajɔɔ amɛ kɛ nifeemɔ ni amɛkɛba Ga Mashi, bɔ ni afee ni Ga nɔwomɔ kɛ enɔyaa aye emuu fe bɔ ni eyɔɔ lɛ tsutsu lɛ. Nyɛmimɛi krokomɛi ni fata he ni atsu nii gbɛkɛ nɛɛ ni wɔkɛbaaha nyɛ Facebook, Instagram kɛ YouTube ji nyɛmi nuu ni wɔfɔɔ egbɛi tsɛmɔ akɛ nyɛmi nuu Robert. Mikɛ lɛ fɔɔ bemɔ waa, ejaakɛ kɛ eba nii ni sane egba naa yɛ jɛmɛ. Nyɛmi yoo Nana Amɛba, mi diɛŋtsɛ minyɛmi yoo kɛ nyɛmi yoo Naa Saki Ɔkɔ. Nyɛmi nuu ni emɔ lɛlɛ yitso, kɛ Ga nɔ kɛɛ lɛlɛ yitso, mɔ ni yakpeleke lɛlɛ ji nyɛmi nuu Nii Ade. Amɛyiwaladɔŋŋ. Gbɛi ni akɛtsɛɔ mi ji Gbɔmɔbi Nii Otu. Tswa, tswa, tswa ni omanye jurɔ abla wɔ. Tswa, tswa ni omanye abla wɔ. Tswa ni omanye jurɔ abla wɔ. Gamɛi ni yɔɔ Ghana jaku kpokpaa nɔ fɛɛ kɛ mɛi ni yɔɔ maŋ krokomɛi asɛɛ, mɛni eshwɛ wɔ, wɔbaawele wɔyi. Eastbourne TV, wɔmiifee mli srɔtoi.